Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. السلام عليكم. Хьаьший нах, тахан вай хьаллатташ вопрос да. Совет тейпов массанахьа латташ да, первый приём совет тейпов. ШоллагӀа вопрос да, по наркотикам дийца, дийцадар, тахан хьатӀабийхабар вай укхаза. Кегий хьабаьхкаб укхаза цхьабараш, ерригаш баьхкаб дийца, Асан хьавенав. ТӀаккха йоах, кӀезига доккха, дӀа жайрахьаца тайпашта кӀезига хинна цатоам бола къамаьл биц хулаш дар. Царна цхьа хӀама дӀа асхьабаш кӀезига дискургва. Цига хинна Руслана, Руслан, чу? Руслана къамаьл дийна цига доахам угу хьада. ДӀахо иштта шоай доа вопрос хьадийхар къамаьл. ДӀахо ги вай собрани. Дала аьттув болба, Дала барт цхьа болба. Ассаламу Ӏалайкум, вӀашагӀкхетар болх дӀабехкаш. Цхьа ши кӀира хьалха дар-кх вай даь кхайкар, вай тахан заседани къаьстта наркотикашта, лирикашта, царцара бе болх царна еш йола духьале ювцаргья аьнна, укх заседане къаьстта хетаргья аьнна, дийца дар-кх вай. ГӀулакха цу хьакъехьа йистхила хьабаьхка вай тахан нах ба. Мальсагов Ӏийса ва, дукха ха дац цу хӀаман тӀа къахьегаш волаш, массане вовзаш волаш. Главный нарколог Ингушетии волаш, Ваданов Жамбулат ва. Цар, цо лаьца дукха вай хьадувцаш да къамаьл, Дала аьнна дале. Уж болх бале, со фу ала воаллар. Вай массане ховш да-кх из вай чӀоагӀа доккха зулам, зе долга из вай къаман мехка тӀакхаьча. Вай къаман мехка доацаш, Кавказа, еррига Россена. Цудухьа хӀама кхетадеш да вай, из, цун тӀехьа дерригаш духьал этта, цхьатарра вай, цун тӀехьа болх хьа ца бой вай, хӀама хургдоацалга. Къаьстта уж шоашта мелараш, цар шоашта деш хинна совгӀа зулам, зе, гулбаьккха мел баха наха цар дерг хов вайна из, уж шоашта уж а ца боалаш, тӀехьа йохкаболалургья, йоазжаболалургья. ТӀаккха уж ман хӀамаш, машен тхайша, уж хӀамаш ман нах, цар дукха зулам ду, зе ду, нах боабу, авареш ю. Из дийца варгвоацаш хӀамаш дукха цар, ховш да-кх вайна из. ТӀаккха хьога цхьа хаттар хиннадар-кх вай, цу йига тӀагӀолла, Дала гешт долда цунна, гӀоллача. Из хӀама, расследовани чакхъяллалца, из хӀама цхьан кога даллалца, экспертиза результат хьадаллалца, къамаьлаш ца дийцаш бӀаьлар. ХӀана аьлча хетар моттар дийцачаре, бух боаца къамаьл деш моттигере пайда хьабаьнна масал дац. ВахачӀо, вочо, вайна ховш да-кх из, дувцаргья, даггара цхьа иштта хьедаргья из хӀама. Цхьа хӀама ца ховш аьнна, тешаме бакъдар ца ховш тӀаккха. Наха юкъе чӀоагӀа хатараш ду, наха юкъе чӀоагӀа цатоамаш даьнна хӀама долаш. Цудухьа оаха яхар фуд, официальни расследовани цхьа хоадде, хадда хӀама хьааллалца, ер бехке ва, ер бехке ва ала йиш йолаш дац. Ер хиннад, ер хиннад ала йиш йолаш дац. ЦаӀ из да, шоллагӀдар, Ӏаьдала болхлошка, къаьстта правоохранительни органаш да-кх вай. Вай наха юкъе ер, шоашта ховр ца ховр дувцаш доацача наха цхьа, хьал Москве МВД иштта службаш, цхьа шоай пресс-служба яхаш цхьа моттиг я-кх цар. МоллагӀа расследовани, моллагӀа происшестви хьаэтта цар наха хоам бу. Ер хиннадар, ер хиннадар, ер даьд оаха, ер даьд оаха. ТӀаккха вай хьанехьа из миссия, из моргаш служба? Вай МВД республики хьанехьа из моргаш служба? Цу хана юххьанца бутт хьалха хьааьннадаларе, ер да, ер моттиг, ер болх баьб оаха, ер лаьцав, ер лаьцав хьааьннадаларе, тхоай болх дахьаш да тхо хьааьннадаларе, ер къамараш хургдацар, къамаьлаш хургдацар. Из моттиг, из мо моттиг теркалъе еза. Ӏаьдала болхлоша. ХӀанз Ӏийса, дӀадолх, дӀадолх, дӀадолх. Цхьа дош ала деза. Хьажал, вай кхайкам даьдар, укх республике мел вола дог лазаш бола нах, дукха ма бий укх республике бахаш. Еррига ведомстваш я. Вай кхайкарал даьдар, хьадувла аьлар. Вай укх хьавена да цхьа ши саг мара вац, тӀаккха вож фу деш ба, узар беций, валлахӀи беций, мичара беш ба. А из-м чӀоагӀа поднять еш вопрос ма йий, Даьла эггара чӀоагӀа да вопрос. Из вай, из цу дай вайна. Е хьалха дар деза, тӀора дар деза, дехьа дар деза, сехьа дар деза. Ер доккха хӀама да, хьа ца баккхар вообще опасный хӀама да ер. ТӀаккха уж болхлой, мичаб, Ӏаьдала болхлой мичаб. Из отвечать де дезар болх. Из дагахьа санна царна структураш. Ер хьо бехк ва, цхьаъ дӀаваьккха, цхьаъ наказани яр малув. Болх санна боацаш, болх ца бой, цхьаъ, из Калиматов вита, вита. Из вита, вита, цхьаъ. Варгаш чубоах беза тӀаккха. А са беш зарплата жакъа бийш ба уж. Ай, вообще да, вообще да. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Вайна массанена ма харра, денна-денга цу наркотикашцара гӀулакх воча оагӀорахьа доаллаш латт, цу зулама духьал къахьегаш вай кагий нах бале. Вайна хьа мел хоза ирча, унзара хӀама цу корта тувлабу хӀаманца дувзаденна да. Дукха ха йоацаш цу МагӀалбике хиннар цунна лар йолаш дар. Дуккха тайпаш вӀашагӀ а детталуш, вайна ма харра антилирики гаьнадоаккхаш, цун оагӀув хьалоацаш кхайкарал даьд. Даьла раьза хилва цу балха дакъа мел лаьцачунна. Антилирике арабаьнна кагий нах Ӏаьдала оагӀорахьара цхьаккха бокъо йоацаш, хиннача зе-зулама бехктокхаме болаш, мехка тӀабена бала юхатоха, мехка фарз тӀаийца къахьегаш боахк, АллахӀа могаш-маьрша лелаболба уж. Цхьа ха яр кагий наьха цу зулама духьал отта ка йоаллаш. Цхьабакъда хӀанзара хьал вай деррига а орцагӀа даьнна, духьал хьакховда дезаш ха хьатӀаэттай вай. ХӀара тайпа орцагӀа дала деза зулам юхатоха. ХӀара тайпан аттагӀа да шоай харцваьннар белгал а ваьккха, цунна дарба даь, е из дӀавийхка соцаве. Цхьаболча дай-ноаноша къайлакхухь шоай тӀехьенаш леладер, къаьстта из тайпанга кхаьчача метте уж тохаллалца. Цудухьа цхьаькхаза а дехар дар са, шо хӀара тайпан викалашка из хаттар оаш чӀоагӀа теркал а даь, из болх дӀабахьар. Цхьаькха ала ловргдар сона цу харцача новкъа баьнна кагийча наьха даьшка а, ноаношка а. Вайна дукхаза хезад, харцо бокъо йийце, тоалургвацар хьогӀ, меттавоагӀаргвацар хьогӀ, аьле, катеххе шоай цу тӀехьенашта саг йоалаеш. Ма доаде наьха, кхалнаьха ираз шоай тӀехье харц яларах. Шоай тӀехье харц яларах да шо бехке, тӀаккха шозлагӀа лета наьха, кхалсага ираз доадарах да шо шоай харцонца бехктокхаме. Шоай сага дарба де, шоай саг нахала валар кхераш, цхьаккха хӀама ца деш ма даха. Шун бераш да шоана уж, наькъа тӀа цу аварешка нах а, шоаш а боабераш. Ше мел вар орцагӀа ваьнна, дӀаотта деза вай цу наькъа тӀа дакъа лоацаш, ший кулгаца, ший дешаца, ший дуӀанца. АллахӀа зулам дӀадоаккхалда вайна юкъера. АллахӀа котдоахалда вай цу наькъа. Хаттар да, зот да. Официальное письмо, да, цхьа ши экземпляр, цхьанне расписать дайта. Да, здесь, да, здесь, хьакимашка яхар вай. Да, здесь, цул тӀехьагӀа цар де хьа ца боагӀа, цул тӀехьагӀа официально, е саг, Даьла хьакъала хӀама бала болаш ба, дӀакхайка йиш я, из мо болаш. Ер хӀара тайпано, хӀара тайпан дика ма хой шоай малув. ТӀаккха хӀара тайпан юкъе ба антилирика, ер кагий нах. Царца дагабувлаш, хӀара тайпано ер цӀендаь дӀа ца доаккхе, кхы хӀама хургдоацача оагӀорахьа даьннад ер. Из дукха спискаш Ӏаяхкаяр аз. Спискаш цхьа житаяр аз хитташ телефон теча йоацаш жи из дӀабаха, цхьа нах ма бий шун. Тайпан саг вай, ТӀаккха Хамхой Испал ва, Плиев Испал ва. ХӀанз аз ма аллара дий, хӀара тайпан ма йий шоай совет. Шоай совет ма йий хӀара тайпан. Тайпан аттагӀа да из, мел бола нах белгалбаха. ТӀаккха тхо цхьа бокъо йолаш, цхьа хӀама чакхдаккха мога-могаш цхьа структура тхо яларе-м цхьаъ ма дарий. Тхоаш. Базовый данные йолаш, да? Ӏийса, Ӏа яхар то, что совет тейпов, тайпан хӀама дий, по вашему взаимодействию с правоохранительными органами, с местными органами, там, по легализации вашей организации, придать ей какую-то законную форму, цу хьакъе фу дича мегаргда, и вообще твоя оценка работы тех структур, которые непосредственно получают деньги и должны заниматься этим вопросом. Оаха дӀадолалуча хана оттадаьдар низам, антилирика хургьяц политикаца. ТӀаккха хӀанз со из цар беш бола болх тахка волалой, низама тӀара воал со. Цудухьа цар шоай болх дӀахьоргба вай, Даьла духьа вай болх дӀахьоргба вай, цхьацца цхьа шу хьалха вӀашагӀкхийтта, цхьан болх бергба аьнна барт хинна ма дий. Иштта хет сона, хьалха цхьа хӀама да аз, дӀайолалуча хана антилирика новкъостал дора, теркал дора тхо. ХӀанз цхьаккха антинаркотически комисси дехац тхо, хӀа. Иштта да вай хьал, бокъо яхаш дола хӀама вӀалла яц. Но мехка фарз ма да вайна тӀадилла, цу воча хӀаман духьал отта. Из Даьла къахетамца дӀахьоргда вай. Вай народный дружинаш, иштта хьалха я ма йий вай. Форма, чтобы всё кӀезига защита хургйолаш яхар аз. Или комиссии общественные там создать при муниципальном. Цу юкъе кагий нах боккха безам болаш хилац. Цхьаккха пайда хьабоалаш хӀама яц. Халкъ цох пайда. Бокъо ца хилча хургбий? Цхьан тайпара цхьа бокъо хила еза. Правоохранительные органы у вас взаимодействия нету, да? Е да, иштта взаимодействие да, бовзаш цхьацца Ӏаьдала болхлой ба тха, дӀаенна информаци чакхйоаккхаш, хьалоацаш лаца. Ну, официально иштта хӀама дац. В целом ситуация, реальная ситуация, статистика хьанийгья вай республике, кто непосредственно статистика лелачарга хургья. Координатор. Царга хургья. Со вайс хургва, Жамбулат, са бакъ хаттар дар, из бакъдий из да лица. Царна тӀаотташ, царна тӀаотташ къамаьл деш, уж бакъбеш, лица цар кӀаьнкаш. Заявлени язъяь даже. Хов сона, цу заявлени хьалха цхьа ала безам бар са, тӀалаткъаш бола нах бий, дай, шоай бераш леладер ца ховш бац уж. Царна, царцара цхьа юст йоаккхаргйолаш. Из тӀаэтта яхаш цхьа ролик яьккхаре, из дий оаш дувцар, из бакъ дац, антилирика царна бувзабенна нах бац уж, из эггара хьалха деш дац цар. Цу таджика болх бе болабеле, цо ше Ӏочувоттавергволга ха а хайя, кӀийле кийчъю цар. ХьалхагӀа. ТӀаккха цул тӀехьагӀа аз хьалаьца, дар цунга хьа а дувцийта. ТӀаккха цул тӀехьагӀа лаьткъа хургва из Ӏаьдалга. Шозза дац. ХӀа. Иштта хӀамаш да. С 2000 года по 2015 год, за 15 лет, террористаш 1247 согбили по всей России. Лирики, а наркотики убивают 3,5 миллиона. Так, тахан он нет, мел долаш да законаш, из деш ма дий, хьа из деш. Но царна духьала, царна духьала, ца из деш, шоллагӀа Ӏаьдала хьакъ духьа бувцаргба антилирикаш, хабараш, полици, дерригаш. Они должны быть не только вайга дехаде езаш дац цар. Уж шоаш крышевать деш уж беций, уж вайгара дехаде езаш ба. Новкъостал де, кхайкаде, кхайкаде. Ца, шоллагӀа, везде должны быть телефоны, вайга а, царга а, о том, что ер саг, ер хӀама хьадеш ва, ер саг иштта ва аьнна, моллагӀа сигнал хьаухаргдолаш, хьаухаргдолаш, хӀамаш, это должно быть и по телевидению, везде. Ца, шоллагӀа, по телевидению должны быть оглашены те люди, которые хьадийцараш. Проверка хала дац, тахан наркотикаш, дай духьал бувлий примерно. Хьавола, дӀа а вига, проверка яь, цун наркотик употреблять деш ва, вац. Из ха хала дац. И надо сделать так, чтобы любого, примерно, багӀаш бола студенташ бий кхыбараш, студенташ, бераш, кхызараш в любое время дӀабига проверка яйта. Надо нам согласовать этот вопрос с властями. Закон должен быть. Тахан кхы мел долаш да, цхьа алап, цхьа хьарк оттадаьд аьнна да цхьаннахьа, цхьанне интернето хьарк оттадаьд аьнна, виӀ-виӀ чу, йиш йолаш ва, цхьа 15 шу, 16 шу дар. А е наркотикаш да, нах боабеш латташ болаш бола нах, ераш защищать де дезаш да. Нам надо с этим вопросом чӀоагӀа вай воаш должны хьаза де. Вай яхаш ма. Вай яхар, вай. Ховсу, ховсу, уполномоченный давайте делать. Мы должны письменно к ним обратиться, что вот наш орган будет работать. Поэтому шун безам боле яхь беце, яхь, и вопрос решать де деза. Оаха тхо входить де дезаш да укх дешаш. Иштта де дезаш да. Антилирика, е хила деза, кхыча хила деза. Из доацаш. Из хаттар айдаьдар цхьа шалха. Цхьа шалха айдаьдар из хаттар, йодаш йоагӀаш я, зоахалол деча хана, ва вац ховргдолаш я, цхьа анализаш дӀачутелаш я, цхьа меттиг хьае. ТӀаккха из вай паччахьалкхен кулгал болхлошка дӀатӀадихьа, оаш вай массане чакхдаккха дезаш дар из гӀулакх. Из аз тхьовра аьннар дарий, даьшка-ноаношка шоай сага катехи сайга йоалаеш, соцарг вацар оаха яхаш дола хӀама. Цар къаьстта из гӀулакх леладенна да, цудухьа из чоалхане гӀулакх дагадоха гӀерташ доаккхаш ма дий вай. Цхьа из ахча дӀадда. Ахча дӀадда. Нийса ях, из ахча дӀадда долга хов ховш, из вӀаштӀехьа ца доалаш, укх денга кхаьчад вай. МалагӀа, мишта фу дагадоагӀа из ца ховш. Ну, цхьа йиш я вай, примерно. Фу? Тахан укх вайна юкъе, бахача юкъе, лораш ма дий, кхыбараш ма дий. Официально царех саг, из проверка йиш йолаш оттаве, хӀама хьаде йиш я. Примерно, такой тешаме а волаш, дув бе, ер харц ма дий, иштта ма дий, цхьа хӀама хьаде йиш я. Дукха хӀама де йиш йолаш да цигача, паспорт, тӀаккха кхывола саг хьатӀавайта, цигача цхьа-ши саг кхоачам болаш вац, цигача тоъал нах беза, из харцо, из тийша болх чакхба боацаш наьха. ТӀаккха анализаш укхаза чакхъяхийта йиш яц, иштта дов Москве дӀаухташ моттигаш я анализаш. Цига дӀаяхийта еза. Иштта из дой укхазарча хӀамах вай тешац. Укхаза оаха хьалаьца цхьа гаишник вар, дагадоагӀий шоана, цхьа хӀирий. Вай цига дӀачун анализаш, цун хӀама дац аьнна чакхваьлар, цу Буро тӀа цар шоаш шоай ведомство дӀачуннара, тух эза хиннаб хьахьекхар, белгалдаьккхар. Иштта хӀамаш хул вайна. Вай бараш пост бе, цу де дӀачубар. Большие были, цу кхача дукха. Из хӀама дий. Из узаш, фиже, из заниматься дераш, уже больной нах ба. Уже больной нах ба, уже, да, фиже, онкология, кхыдар ду, мо лазаш, уже схватили, тӀера ба, ца могаш, нах ца могаш нах ба уж, ца могаш нах ба уж. Царна уж бабица цӀагӀарчар ахчаш дац. Дий? Дац, хьачаш дац. ТӀаккха уж хьакъ уж, подпрости, цхьа хӀамаш аш пости, вӀаштӀехьа доале, уж хӀамаш леладу йоах, сона гӀац уж хӀамаш. Из дӀадаккха вай. ДӀажал, кхо шу, пхи шу, цхьа дукха ха я, ворхӀ-бархӀ шу да гӀац. Цхьана, из фамилия, из меттиг йо, из дӀачувоагӀаш со. Шо дӀачувоагӀаш, бывший бараш багӀаш шоана цу кӀал. Бывший орган бараш бий, цу кӀал багӀаш бар шоана. Ши-ши спортсменаш багӀар цига дӀа а гӀуш, цар царна связь йолаш, цхьа гаргара нах бараш. Аз хьавена участковый хьавала со царна, дӀачувоагӀаш, ша, валлахӀи, биллахӀи, со уж хьажа, из цига дӀачувоагӀа мегаш сона. Из дӀачувоагӀа со, дӀачувоагӀа ма яр, дӀачу ма яр дар шича. Дукха хӀамаш да хӀанз аз дӀадувце, дукха хӀамаш хургда дийш. Интернет. Хала хӀамаш да шоана. ВаллахӀи, биллахӀи. Интернете. Ица, ну, хаттар дий, он хаттар дий. Шу хьалха, антинаркотический форум яр вай, Магасе хилар из, Артист Плаза. Цига со хилар, совет тайпа, хьарваь. Цига выступлени еза, хьо делча. Болх хьаболабалехь, наркоконтроль тӀавалар, хьатӀавена со дӀаюсар яхар. Боккъал духьал хӀама ма алалахь, из ма лелахь, гӀор ма лелахь. Аз тӀаяьннай, аз укх республике доллар. Статистика тӀаяьннай, аз болх хьа. Из нийса аьнна дац, дац аьнна. Цо дац аьнна, цун тӀаккха ала деза. Нет, аз тӀаяьннай, записать дар, но аз хьаекъанзар. Потому что там уже повлияли люди, чтобы не показали. А цо сога йоах, наркоконтроля руководитель. Боккъала ма алда, тера цига дарам. А тхо болх беш доахк, мишта бу оаш болх яхаш? Результат мичад яхаш? Даггара йохкаш наркотик ма латтий, даггара хӀалакбеш вай кегий нах ма латтий, даггара бодаш тийжа болх ма бий, оаш, бля, 27 саг воалл цар ши велла. Ну, барыгаш. Мегаргда яхаш, хьо болх беш фу хайра, ер хайра, яр. Масса саг осудить даь яр аз. Ну, скажи, вот за 3-4 года масса саг осудить даь цар. ЦаӀ даь дац. Из чубоахкаш боахк аз. Хьалал леш ахча из вӀашагӀ ца хеташ дий, хьадалла. Из бахьан боахк саг валлалц яр аз. Вай дизел вот из наркотик, вайцига дӀайоаржадеш, наркоконтроль болх беш. Участковый болх беш бац. Вай кегий нах боабеш латт, вай къам хӀалакдеш латт. Из наркотик тохаш яле, молаш яле, из употреблять вола саг, цун эздел дӀадоал, гӀулакх дӀадоал, дегӀ дӀадоал. Из дӀадаьлча саг вац, это овощ. Дукха цхьа мара гуц наркотико духхьал массане боабеш латт. Дийна вожа мам хьо сипетилас. Вай наркоконтроль болх хьабайта беза. Участковаш болх хьабайта беза. ХӀара тайпан юкъе шоай советаш ма бий, хӀара ши тайпан. Цар болх хьабайта беза. Выявлять деш, наказывать деш, эггара лакхагӀа укхар вай еза, из мычкаш бий, аз цхьа адрес хьагуш а, хьаштаса вай сайташ ма дий. Деррига дӀанартаха, имам туркх хьаварсаваьха, цхьа болх хьабе беза, цхьа решени хьае еза, вай къамаьл деш дӀадар ма тӀа. Тизек хатам. Наркоконтроль, из а яхар. Из Минюсте хиннар вий, мишта хов цу хана хиннар. Ай? Минюсте хиннар наркотик, наркоконтроль, вот, Наурбиев вар. Наурбиев. При нём это расцвело, как никогда. Цул тӀехьагӀа ваха министр юстиции Ӏохайна, совет тайпан муфтият дӀакъовла хайра цун. Цига болх дика бар цо. А укхаза ший болх бе беза, болх бе бац. При нём это всё расплодилось. А да, интернете шоана ден дийхад, Картоев Ислам яхаш ва-кх. Цу чу вахаш интернет. За границей ва, цо хьайоах, цунга йоах, хьун юкъе. Айса дӀадаха доах со, доах. Дера, дера, хала. И цхьа хьавену, вож хьада. Сурхо тӀа хьун юкъе аьлар цо, хьун хьа цо хьадувцар, хьа цо хьадувцар. Хьун юкъе да ювц аьлар. А вай квартала, молх, мах, молхаш миш, из мо молха цо, хӀама хургйоацаш. Иштта лелаш бар аьлар, шортта бешаш. Вот обрабатывать деш, из деш, и никто им ничего не говорил. Ладно, цхьан сага хеташ вайцига дӀа ма дойла Москва. Поляна же рокчи, плантации там были. Ай? Вот, чо хьайоах, дальше. Из хӀама дийца боахкаш бий, дукха хӀама, из хӀама. Мухьаммад Жамбулат, Жамбулат. Микрофон. Дукха ала хьожаргва со. Оаха беш бола болх, наркологес беш бола болх. Хьалхара дакъа да из, е наркомани яха лазар, лораш дарба дергдолаш лазар дац цар. Е укх лазара духьал отта Ӏаьдала болхлой беза, общественность еза, лораш беза. Лораш дер малагӀа да, из дӀа ломка яхаш йола состояние хул цар. Из йитача хана хьалхара дийнахьа, шин кӀира, 10 дийнахьа хул цар состояние. ХӀама ца могаш, наб хьа ца кхеташ, лазар долаш. Из дӀайоаккх лораш молхашца. Из дӀаяккха вайна цхьаккха хала дац. Ну, дӀахо дий хьона, цу наркотико фу дора, мел салаӀам бора, из цунцара чам мел чӀоагӀа ба, из керта чу латташ хул цар. Из дӀадаккха психологаш, психотерапевташ, цу тайпара нах а беза, общественни организацеш еза дий хьона цу, уж организацеш хьахулаш латт вай республике, уж моттигаш хьахулаш латт. Вай таханарча дийнахьа по наркологии болх беш йола организацеш малагӀаш я? Диспансере Назране йолаш йола республиканский психоневрологический и наркологический диспансер. И Малгобеке больнице, Карабулаке больнице, СипцогӀалте больнице кабинеташ я. Лорий кабинете, да, чакхбоахаш йола медицинское освидетельствование оал царах. Цу тайпара кабинеташ я. Чакхбоахаш йола вай республике йиъ кабинет я. И йиънахьа дий хьона хьатӀавенача сага дӀахьехар де, консультаци е моттигаш я. Хьалхара дар непосредственно тхоай дакъа ма дий оаха леладер, дий хьона, дарба дар яхар. Вай цига тахан дарба амбулаторни метте де вӀаштӀехьадаллалца, саг Ӏовужаве моттиг яц вай цига, дӀачу вига из наркотик етташ вар. Но хьатӀавенача тӀехьара аз яха, из лазарца ма хургдоацаш, болхаш дӀаяла вӀаштӀехьадоал вай, цунна хьаязде, аптеке тӀа эца еза по рецепту. Из рецепт хьаязде, дӀавохийта вай, цу молхаш хьаийца, дий хьона, шийна дарба дергдолаш. ХӀана аьлча, из во состояни йолча хана цо харцахьа хӀама де тарлу, дохк хул, сага тӀакхийтта, дий хьона, човнаш е тарлу, цӀагӀарчарца, дий хьона, цхьан тайпара хатараш де тарлу, цудухьа уж хургдоацаш, цу тайпара новкъостал ду вай. ШоллагӀа йола направлени оаха беш бола белха профилактика яхар. Профилактика школашка, учебни заведенешка дӀадувца хьож тхо цу кагирхошка, мел из атта хьаӀомаде, дӀадаккха хала долаш хӀама да. Мишта из леладеш болча наха, царна кӀийле еш, уж хьашт мишта ду, из мерза мишта ду, цхьаболчар целенаправленно ду мерза дар, дий хьона. Цхьаволчо ший дер цхьа хӀама да мотташ, доккхала дувца-дувцаш мерза ду кегийча наха, шийцара, дий хьона, уллача кегийча наха из хӀама. Цу тайпара болх бу вай цу кагирхошца. ТӀаккха радио, телевидени къамаьл дувц, дӀа-хьа хоза долча кегийча наха, массанена, дий хьона, из мел во да, мел харцахьа хӀама да. Цу тайпара болх лелабу вай в плане профилактики. Кхы вай болх ба, хӀанз укхаза хьоадир из, закон арадаккха мегаргдий, уж кегий нах чакхбоахаргболаш, школе баккха дешархой чакхбоахаргболаш. Из долаш да. В 10-м году ещё указ вай главы хилар, уж чакхбаха аьнна. В 13-м году федеральный закон арадаьннад. В 14-м году приказ Минздрава России, приказ Минобразования России арадаьннад. Но вай фуд, Конституци яхаш хӀама я-кх Российской Федераци. Сага ший, цун дани хаьтта мара кхы бе йиш йоацаш болх ба из. Саг тоаве йиш яц лорий, цунга хаьтта, цо каьхат далча мара. Информированное добровольное согласие оал цунна на медицинское вмешательство. Цу тайпара из саг чакхваккха бокъо яц вай. Шун этапа чакхбоахаш ба уж, цу законаца, приказаца яхар вай хьадеш хилча. Хьалхара этап школе багӀача хана, царна дӀа-хьа декъаш анкеташ дар хьалхагӀа. Цу кегийча нахага, цу кагирхошка цар заполнять де дезаш анкеташ. Царна юкъера группа риска отделять йора вай, цу группа риска юкъера уже дальше, уже вторым этапом медицинское освидетельствование йора вай царна. Даьшкаш дӀачудалте, цунца наркотик йоалае яллалца хьожар вай. ТӀаккха хьалхара этап йолча каьхат язде деза цар, 15 шу даьнна из вале, ше язде деза, цо раьза ва со цу балха аьнна. 15 шу даьнна из вале, цун цӀагӀара дас-нанас язде деза. ХӀанз оаш аьнначоа яхаш, 12 000 хало дешархо ва цу балха тӀа вовлекать веш вар тӀа. ДӀадахача 22-м году 1063 сага отказ дир хьалхарча этапа. Чакхдоаларгдац тхо. Цар дай ба шоана дукха хьаухаш, тхона тхоай дезал дикагӀа бовз, тха дезалга хӀама ара. Школьникаш, студенташ ба, ПТУ багӀаш ба, школьникаш. Цигара баьннача тӀа оаха отобрать яьр 56 учебное образование яр, группа риска, тхона хьаеннараш спискаш. Царна юкъе шиъ кхы дукхагӀа саг группа риска яле вале, уж оаха отобрать бора. ТӀаккха йиххьара хилар тха 27 школе, пхиъ ПТУ е. Цигара хьавӀа везаш вар 166 саг чакхвала. Царна юкъе 109 саг хьавера. Ийс саго тхо долча хьавена отказ дир, раьза дац тхо аьнна. 100 саг чакхваьлар. Вож виса 50 чем-то саг вар уж, дий хьона, уж вообще хьа а баьхканзар, уж кхы тӀа хьатӀабоалабанзар. Из моттиг Ӏаьдалга хьоаю вай, массанахьа хьоаю, ну, тахан укхаза метте хьалхара дар оттаяьр малагӀа да, цар шоай согласие елча мара из болх хьабе йиш йолаш дац. Из по Конституции доагӀаш да, цига кхы сага де хӀама дац, дий хьона, цар шоай из хьа ца делча. Но даьшка-ноаношка хьехар дича, ай, шоана аттагӀа да шоана ер хӀама, хӀанзчара аттагӀа. Хьажал, тӀа Дамоклов меч оалаш хӀама да, притча санна хӀама я-кх из, дий хьона. Массахана Ӏоткхетаргдолаш хьона лакхе тур улча лоралургвий хьо, лоралургвий. Цу тайпара хӀама да шоана, шун дезал чакхбоахаш хилча, массахана гучаваргвий хьо, яхаш, керта чу латташ, из мерза дича, саго из дийцача йихи гӀоргвац шоана из. Чакхбахийта ераш, хилийта ер моттиг вай, Ӏаьдало хӀама еннай ер моттиг, ахча хӀама хьожалой ераш чакхбаха аьнна. Тесташ хӀара саг чакхваккхар, дий хьона. 1000 сом хала ахча дахийта ма дезий, из ахча хӀама хьожаду вайна. Чакхбахийта аьлча, чакх ца бахийта, раьза боацараш дукха ба, дий хьона. Цу тайпара из профилактика вӀаштӀехьадоалаш ба, аз шуга дӀааьлар, мел процента юкъера, мел миссел тхога хьакхаьчар, мел миссел чакхваьккхар. Ну, цхьабакъда из отказ даьраш наркотик етташ нах бац уж. Из анализ хьачул эхь хеташ, тӀаккха хьехархо йоах, Тха дикагӀа мел дешаш вола саг, йоах, группа риска юкъе вахав. ДукхагӀбараш йиӀигаш ба. ХӀанзалца цхьацца дегабоамаш дора, тесташ вай республике хьакийчъяь, может, хьаькъал дӀакхаьча хургдац вай, цхьа говза вопросаш оттае. ХӀанз тӀехьара шин шера, кхаь шера Минобразования Российской Федерации специальни программа я, цу бераш дикагӀа участвовать долаш, царна интерес хургйолаш, укх телефонашка из программа хьачуйоаккх, хьай телефон чу Ӏочуваьле, хьай данныйш Ӏочуязъе, Ӏа заполнить ду. Цул тӀехьагӀа, мишта оал цунах, дий, обобщить даь, протокол хьатӀайоах хьехархочоа, директора, укх классера бераш, ерал чакхбаьнначар, ер-ер фамилеш йолчар хьадаь ответ. Ер-ер да шоана. Цу тайпара из болх организовать бе болаш ба, вай тхьовра яхандаь яха закон арадаьккха, хьехархой чакхбаккха мара, дешархой чакхбаккха мара мишта беза яхаш. Чакхбаккха закон долаш да, только вай хӀанз Совет тайпа общественни организаци, оаш достучаться дой цу даьшка, ноаношка. ХӀара дезалхо дӀачакхвалийта, хӀара дезалхо группа риска юкъе мел вахар, дий хьона, отказ ца деш чакхвалийта аьнна, из тхо цунах чӀоагӀа новкъостал хургда, шоана, дий хьона, декхар кхоачашдаьлга хургда шо, дий хьона. ДӀахо цхьаькха моттиг я уж нах чакхбоахаш. Цу юкъе возрастной хӀама дий, цу юкъе? Возраст 13 шу даьнна дӀадоладенна, деша мел багӀаш ба. 13 шу даьнна дӀадоладенна. ШоллагӀа моттиг я призывникаш. Цига болх вӀаштӀехьабоал вай, хӀана аьлча призыве шоай устав хӀамаш да, цига хьа мел веннар арме дӀабала водар чакхвоаккх вай. Учёте хьаоттабеш ба, 13-14 шу даьнна, на это воинский учёт, прописное свидетельство оал цунах, учёте хьа мел оттавар чакхвоаккх вай, наркотикаш теха ва вац хьожа, дий хьона. Из болх дӀабахьа вӀаштӀехьадоал вай, дий хьона. Цига арме дӀаводача юкъе, ну, 100 саг, 200 саг чакхбаьннача, цхьа саг, ши саг, кхо саг хул вай, дукха марихуана эзе хулаш кагий нах. Иштта гучабаьнна моттигаш нийсъеннай вай, дий хьона. Цу тайпара моттиг я. ТӀаккха дӀахо малагӀа болх аьлча, цу профилактикашца, царна болх бара оаха взаимодействие госнарконтрольца. Из болх мишта вӀашагӀбоагӀаш ба тха, мала-мала моттиге вӀашагӀбоагӀаш ба. Оаха уж хьа мел ийца саг, ерал саг хьаийца оаха арабетта, ерал саг, дий хьона, хьагучаваьннав аьле, информаци доал оаха. ТӀаккха хьабаьхка тхо долаш дарба де аьнна, хьабаьхкача наха хоаттам хоаттаю оаха, мала наркотик йитта аьнна, мишта йитта аьнна, путь ведения оал цунах, хьачуйоаккх, уза, пхаьнаш дох, мышцу тох, тайп-тайпара тох цар. Царга хоатт оаха, дий хьона, мала наркотик, цар хӀанз хьакхайкаю, е наркотик техай аьнна, тӀаккха вай республике хинна йоацаш, новый яьннай, сотрудникашка оал оаха, хьал укх тайпара наркотик юкъе яьннай шоана вай мехка, хьажа, мичахьара йоагӀа, фуд да, мала да, тахка из моттиг аьле. Цу тайпара болх бу. ТӀаккха наӀарга ух тхо бераш долаш, бераш доацаш, цӀагӀара наркотикаш етташ бола нах, тха учёте латташ болаш бола наха боккъал хьажал, е хӀама шо леладеш деце, хьатӀаихе, учёте латташ вола саг дӀавала йиш йолаш ва из. Цхьавар ва шера хьатӀаихача, бетта-бетта ухаш, хӀара бетта ухаш, шера из хьатӀаиха, цо анализаш хьачудийна, из цӀена хуле, оаха учётера дӀавоаккх из, тӀаккха справка хьаэца кхыдар де аьттув хул цунна. Цхьавар ва кхаь шера оттавеш, кхаь шера хьатӀаиха везаш, цун лазар мел кӀоарга хьежжа да-кх из саг, дий хьона, цу тайпара. Уж нах цхьана наӀарга ухаш, из болх лелабу оаха. ТӀаккха хул лаьца чубехке хул нах, байна нах хул, из лаьца чубехкараш, байнараш дӀабоахаргболаш, ЗАГСе запросаш ю, свидетельство о смерти денна дий оаш сага аьнна, дий хьона. Судебный департаменте запросаш ю, нах чубехка, ер нах чубехка бий аьле, цу Ӏаьдала болхлоша хьабу из болх. Цар хьалу каьхаташ, ерал саг веннав, ерал саг чувелла вале, уж моттигаш дӀабаха беза тха учётера, уж дӀабоах вай. ТӀаккха вай республике государственной антинаркотической программе комплексные мероприятия по противодействию злоупотреблению наркотиков и их незаконному обороту яхаш. Цхьа 10 ведомство я цу чу йоагӀаш. Ӏаьдала болхлой, Министерство культуры, Министерство спорта, цига хьахьожадеш ахча да, 3 миллион хила ахча да шера хьадоагӀаш. Цу тайпара ахча баннераш е, тесташ эца, физкультурни мероприятеш е, Министерство культуры цхьа спектаклаш, хӀамаш хьахьокхаргйолаш, цхьацца роликаш ергйолаш, цу Минобразования, например, чӀоагӀа дукха ахча из ду, методичкаш хьаергйолаш, цу дешархошта хьалхашка Ӏоехкаргйолаш, мел ирча да, мел во хӀама да, мел цу лазарах хьадоалаш харц хӀамаш да, методичкаш ю цар, шоай хьехархой деша бахийта аьттув хургболаш ахча лу вай царна, именно цу наркотиках лаьца профилактика оал цунах, из болх цар бергболаш, цу тайпара болх бу вай. Из взаимодействие я вай. ТӀаккха хӀара шера «Дети России, сообщи, где торгуют смертью» яхаш акцеш хул. Телефон хьакхайкае цу наркоконтроле, малагӀчо телефон дӀатоха йиш йолаш, е хӀама да аьнна, е тайпа болх бу укхаза бодаш аьнна, дӀаала йиш йолаш моттиг я из, цу моттига цар вӀаштӀехьадоалаш беза болх хьабу, но цхьа хӀама кхетаде деза вай. ХӀанз ши шу хьалха аьлар Дзайтов Ӏийсас. къамаьл хиннад цу Ӏийсайца вай форум йолча хана. Форум сен бахьан яьяр, малагӀча гӀулакха яьяр из. Дукха латкъаш Ӏаьдала болхлой бар прокуратуре, МВД. Цар яхар фу дар, е общественная организация «Антилирик» юкъе яьнна, акхар беш бола болх чӀоагӀа грубо бу акхар. Да, юстарваьнна латташ ва, машенаца юстарваьнна латташ тӀа а вахе, царна низ беш иштта хӀамаш да. ТӀаккха бокъонца хьагуш даьнна хилар, да, кхалсагаца юстарваьнна латташ вар лаьрхӀача цунгара ахча доахаш, цхьаннегара 500 тысяч даьккха моттиг нийсъялар. Из «Антилирик» яхар дехьа-сехьа цхьацца хьатӀабетталуш, дӀатӀабетталуш, дий хьона, нах ба, царех хьахьекхалуш, цӀена болх беш бохкараш ба, ну, под эту марку валица, болх хьалелабераш хилар. ТӀаккха из Ӏаьдала болхлой латкъа гулбенначул тӀехьагӀа тхона дагадехар, как народная дружина оформить ергья вай из. Цу тайпара легализовать дергда вай из. Аз айса аьлар прокурорага, хьажал, цу Ӏаьдала болхлошта дополнительно бӀаргаш да уж, лергаш да уж, когаш ба уж, тӀаккха цхьа менталитет я-кх вай национальный. Понятой отт аьнна, а, са вӀаштӀехьдаргдац, цу де ухаш, тӀа а леткъаш наха, дий хьона. Ну, цу тайпара вай гӀулакх дӀагӀоргдац. Вай дӀатӀалаткъа деза, дӀаэттача метте ер ва аьнна дӀаала деза, бӀаргадайнар ер да аьнна дӀадувца деза. Ну, из двойной стандарт я-кх вай, дий хьона. Болх хьабар деза вай, ну, в это же время, дий хьона, дӀаэтта, дий хьона. Ший данныйш дӀа а язъяйта, свави суде воагӀа, дӀатӀалаткъа саг дӀачуволийта, дий хьона. Цига иштта метте безам багӀац вай, гаргалонаш юкъе йоаккхаш хул, нах наӀарга ахад, вӀаштӀехьа хила мег, иштта наӀарга ухаш, кхераве наӀарга ухаш, вӀаштӀехьа хила мег, ну, кхыча беса хургдац вай. Понятой ца хуле, кхывар ца хуле, дий хьона. Иштта понятойш хургба ераш аьнна, вӀаштӀехьа даьккха из Миннацо йир из форум. Укх Россера общественни организацеш хьаийха. Из болх лелабеш бола нах хьабийха, хьажал, укх тайпара форум яьй оаха. Царгара масала хьаийцад. Общественни дружина хьаергья, оформить яь, царна кӀезига, дий хьона, гӀо-новкъост долаш моттиг яьяр. Цига цхьацца болх вӀашкабензар, хӀана аьлча «Антилирика» дружина хургья яхараш хилар, а тхо цхьаккха тайпара Ӏаьдала болхлошца гӀулакх леладергдолаш дац яхараш хилар. Цудухьа цу юкъе кӀезига, дий хьона, моттиг вӀашка ца йоагӀаш йисар вай цу балха. Но болх хьабе хьажадар, из «Антилирика» хургйола хӀама де хьажадар, дий хьона, из эггара хьалха хьакхоллача хана царга дукха дӀаяхар дар. Хьажал, вай из болх хьавӀаштӀехьабоале, тахан къаман безаш болх ба из. Цу Ӏаьдала болхлошца взаимодействие вай ца хуле, дукха хӀама вӀаштӀехьдаргдац вай. Хорошо, взаимодействие шийна е безам беце, но хьабеш бола болх, иштта бе, цу тӀара хьадоагӀаш правила яр из, хьалхара лаьцар даьшка дӀа а лургволаш, шозлагӀа из саг хьалоаце, дӀакхайкавергволаш. Цу тайпара. КхоалагӀа хӀанз цар иштта керда юкъе яьнна моттиг я-кх вайна, реабилитационни центраш яхаш. Из хӀанз 21-ча шера денз царна Минздрав оттаяьй как координирующий ведомство над этими реабилитационными центрами. Таханарча дийнахьа бархӀ центр официально дӀаязъяь я вайцига. БархӀ центр. Но, бакъдар аьлча, уж миссел кхы а хургья, дӀаязъяь йоацаш из болх лелабеш. Таханарча дийнахьа Ӏаьдало кхы хӀама оалаш моттиг яц, но цхьацца каьхаташ уже хьаухаш да, уж центраш фу леладу, мала леладу хьажа яхаш, хӀанз цхьа хатар дукха йоацаш ма хиллара вайна да, Добриеваш, Даурбекаш, Гандалоеваш, кийча нах, цу тӀа дайна центре баьхка, цига хинна шоай цу тоама тӀа дайна дӀа-хьа геза дитта, цхьа зӀамсаг ва уж, дий хьона. Из бахьанца тӀаккха хӀанз дукха йоацаш, цхьа ши бутт хьалха, цига моттиг, мишта моттиг я из аьлча, цига дӀачуваха саг, хӀанз дукхагӀдараш шо арми яьккха да-кх, цига дӀавахача цхьа кӀезига оамала хувцалур-кх саг, укх цӀагӀа, дий хьона, Ӏоувтташ, нанас, дий хьона, яхь Ӏомаеш йолаш, кулг хьекхаш лелаш мо хилац цига, дӀавахача хье цхьаь ва хьо, хье латта везаш ва хьо, хьай из никъ дӀабахьа безаш ва хьо, дий хьона, тӀаккха. Уже кхетаде волалу хьо, сона хетача беса атта хиннадац ер дуне даа, сона хетача беса сел чӀоагӀа къонах волаш со а хиннавац, дий хьона, сел чӀоагӀа, дий хьона, хӀамаш вӀашагӀдоалаш со а хиннавац, хало хиннад укх дунен тӀа ваха мел. Цу тайпара, дий хьона, из моттиг я из хьога, хьай очередь кхаьчача, яа хӀама е еза, пӀелг яккха еза, моттиг цӀена е еза, цу тайпара болх лелабе беза. Из хӀамаш аз дергдац яхараш хул, тха цӀагӀа ер хиннадац, аз даь дац, цо цхьаккха хӀама даь вац яхар. Цига метте, дий хьона, хорошо, Ӏа ер дергдеце, ер аьле цар, наказанеш хӀамаш оал цар, цу тайпара хӀама я, но наказани мишта я, да, яа хӀама Ӏохайшачул тӀехьагӀа, шоашца хӀама яа тӀацлуг цар, юстарваьккхе Ӏохайна яа хӀама яа хал, дий хьона. Оаха дер хьо деш веце, юстарваьле хӀама юаргья. ГӀали цхьа шоай перекураж яхаш хӀамаш да цар, из ца увсаш моттиг я. Из мо моттиг хул цу чу, тӀаккха хӀанз дукха йоацаш цхьанне ший чу хоадаяьй, цу чу аравалар духьа. Цхьаболчар, дий хьона, цхьацца хӀамаш ю, больнице ше Ӏочувига араваргволаш. Ший цӀагӀарча наха духьал я цо еш яр, хӀана низагӀа оаш дӀачувенав яхаш, царна футтаре ю цо ер. Цу чу бохкачарга цу, дий хьона, цхьацца футтаре лелаю цо, дий хьона, ер аз дергма дац яхаш. ТӀаккха уж бахьан долаш кӀезига контроль е яхаш каьхаташ дӀахьоахаш цу реабилитационни центрашка. Но уж моттигаш езаш я, Ӏаьдалаш я, Государственный антинаркотический комитет яхаш я вай Российской Федераци комитет. Масса йола регионашка бе безаш бола болх да оал цар. ХӀара кхаь бетта цкъа вӀашагӀ ма детталой тхо, паччахь, прокурор, республике мел вола министр волаш. Цига хьадайтаду цар дувца деза хаттар малагӀа да, малагӀа болх бергба аьле. Дика новкъостал хул, хӀана аьлча, дий хьона, цар низ барах озар болх дикагӀа дӀабода. Цига дувцаш латташ да из хаттар, из хила езарг уж реабилитационни центраш. Е Ӏаьдала наркологи из царца болх бе безарг я, дий хьона. ТӀаккха хӀанз укхаза КӀаьнк-Юрта хьежа латт вай психоневрологический диспансер. Цу диспансере стационар хургйолаш я вай, 25 моттиг Ӏовужаш саг. И медицинская реабилитация оал цунах, из медицинский реабилитация хургйолаш я. ТӀаккха оаха де лаьрхӀар малагӀа да, дий хьона, цхьа иштта комплексный из я-кх из, система я-кх из по реабилитации, ресоциализации аьле оалаш, дий хьона. Иштта 14 дийнахьа, 16 дийнахьа дарба дергда цун лораш стационаре. Цигара воаллашкахьа реабилитаце вахийтаргва из медицинский, тӀаккха санаторий санна процедураш я уж. Кхаь бетта кхаччалца ха я из цо цига йоаккхаргья, медицинский реабилитаци. Цу медицинский реабилитацера воаллашкахьа е социальный реабилитаци яхаш ба, е кегий нах, цига дӀавахийтаргва вай из. ТӀаккха цхьа иштта ворхӀ, бархӀ, ийс бетта цу хӀама леладечарна юкъера хьа а ваьккха, из саг кӀезига, дий хьона, отрезвить дергдолаш, хьаметавоагӀаргволаш, из моттиг е гӀерт вай. ТӀаккха цу социальный реабилитацера воаллашкахьа вай Министерство труда яхаш я, цар хьателаш я из тхона вакансеш, балха отта моттигаш. Уж вакансеш оаха цу реабилитационни центрашка дӀа а тегйолаш, цу чура аравоалаш вола саг, цун балха ваха безам хуле, ну, цхьа иштта оал цунах, геттара чӀоагӀа белхаш дац уж, ну, балха ваха мегаргволаш моттигаш я-кх из. Ӏаьдала организацеш хьател уж шоай болх бе моттиг, саг хьавеча лургйола моттиг. Частный организацеш тоже хьател уж моттигаш. Уж моттигаш царна дӀа а тегйолаш, система хьае гӀерт тхо. ТӀаккха из Ӏаьдала организацес уллача хана, из унахо уллача хана хьатӀавена, цунца къамаьл дийца, из ше волча дӀавига вӀашагӀдергда укх реабилитаце болх беш бола кегийча наха. Склонить его у них получится, чтобы они прошли эту социальную реабилитацию. Цу тайпара царна доступ лургйолаш, Москвера хьадена каьхат да, царца взаимодействие е яхаш. Иштта болх ба вай хӀанз укх лелабеш бар. ТӀаккха аз ма аллара, дий хьона, антинаркотический комиссеш хӀара юрта йолаш я, хӀара районе йолаш я. Антинаркотический комиссе хӀанз глава района ва цу чу воагӀаш. Цу юрта, цу шахьаре йолаш йола Ӏаьдала структураш, МВД, ОВД, РОВД, ГОВД, уж ба цу юкъе хила безаш. Юрта вай хьалаьцача, цу юрта участковыйш ба, уж участковыйш, юрта даи, цу зами, уж ба цу юкъе хила безаш. Цар хьабе безаш бола болх малагӀа ба, шоай юртара хьагуча ваьнна сага наӀарга ухаш. Хьавале хьанехк дӀатӀаву, дӀачакхву, дӀадаккха хӀама яхаш. Болх хьабе безаш моттиг я из, ну, из болх ма хетта дӀабодац вай. ДӀахо малар вовзаш ва, наӀарга вӀаштӀехьадалац. Аз оал, шо наӀарга доладенначул тӀехьагӀа хов тхона, оал аз, нах хьатӀаболабелча, чакхбувлаш дӀаболаб учётера. ХӀана аьлча шо наӀарга доладеларе, наха дӀа ца хайта, юртда кхозза шера наӀарга веча, участковый кхозза наӀарга веча, лоалахоша ма хоаттий, е фу де ухаш хьо волчаре. Е лачкъа вагӀаш вола, учёте латташ вола сага уже дискомфорт хул цунах, хьатӀаволаву из, уж наӀарга ухаргбоацаш, дӀатӀаух со яхаш, царга дӀаоал цо. Цу тайпара болх хьахул цунах. Цудухьа аз йоах, из хьатӀаболабелча хов тхона, царна наӀарга. Иштта болх ба хӀанз укх сахьата латтар, хаттараш хуле геттара дика хургда, хӀана аьлча, е хаттараш вай дӀа-хьа оал, цхьадола хӀамаш, оаш, мишта оал цунах, цхьа порыве эмоций дӀаоал, дӀааьнначул тӀехьагӀа пайда мичад, бух болаш хила ма дезий хӀама, хьабеш белха, хӀанз масал доаладу аз, да, Ӏийсайца сай хила къамаьл. Ӏийсас цхьа моттиг хьоайир, иштта дӀайийцаяр оаха МВД, цхьа моттиге йохкаш наркотик я аьнна. Хьажал, цу Ӏаьдала болхлой аз царна гӀадоахаш санна ма хет, во нах массанахьа болхаш болаш ба, Ӏаьдала болхлошта юкъе ба. Из вай ювцаш йола наркоконтроль вайцига, не то что вайцига, укх Кавказе эггара йоккха йола группировка, лирики, тропикамид юхкаш йола группировка яр, вай мехкара виъ действующий сотрудник чуволаш, шиъ хьалха болх баь, дий хьона, наркотикаш етташ дӀаваьккха ши сотрудник чуволаш, шиъ наркоман чуволаш юкъе группировка гучаяьккха. Цу тӀа да хьалбаха Пятигорскера, дий хьона, царах лаьцар кхо армяни, Моздокера цхьа гӀазкхий, Буротара ши хӀирий, Нохчашкара ши нохчо. Из вола группировка хьа а лаьца, вайцига хьабаь болх бар из, вайцига хьабаь болх бар из. Из вола болх. Москвера Ӏобаха из таджик яхаш, таджик чӀоагӀа йоккха партеш дӀаюхкаш ва, да, йохкаш хьаухташ вагӀаш вола саг хьалбаха, из лаца вӀаштӀехьадаьлар цар, цига ши кӀира доаккхаш баьхка. ТӀаккха вай Ӏокхийтта, оаш цхьаккха хӀама дац аьнначул тӀехьагӀа цар дог эккха тарлу. Ерал хӀама дешка. ДӀадахача шера, 22-м году 57 килограмм наркотик яьккхай цар хьа республике. Чубохкар хьажал, дукха моттиг йоагӀа цига. ТӀехьа бейда, тӀехьа ийжа хьалувцаш цхьа Ӏеш ба. Хьалаьцаш цар шоай хьа мел баь болх дӀалу следователь. Следователь ваьнначул тӀехьагӀа цо прокурорца согласовать бе беза из болх, прокурорца согласовать беш тӀехьа суде дода из гӀулакх. Укхаза, я не исключаю, тӀехьа ийда хьалоацача хана договориться де вӀаштӀехьадоалараш ба. Цар шоай болх хьабаь следователь дӀабеллаш цигача метте хӀама дохаде вӀаштӀехьадоалараш ба. Цигара даьнна прокурор волча кхаьчача хӀама дохаде вӀаштӀехьадоалараш ба. Суде дӀакхаьчача хӀама дохаде вӀаштӀехьадоалараш ба. Запятой харцахьа оттаяьй, предложени иштта оттаяь яц яхаш деш, из масал дехкаш да хьона. Хьаоттаваь тхьовра аз аьлар понятой. Понятой из вац оаш оттаваьр. Иштта хила везар понятой яхаш хӀама дохадеш моттигаш я. Цудухьа вайна ха деза, бехке вар бехке волча хила ма везий. Уж моттигаш нийслу, масхалг цӀена вац, бакъдар бакъда. Тахан дукха спортсменаш ба наркотикаш етташ. Дукха лораш ба, етташ ба, йохкаш ба. Больнице дий хьона. Из долаш да. Вай из мел дийцача дий хьона, къахьегаш мара хӀама хургдолаш моттиг яц, тахан аз ма яххара, еррига общество ответственный йолаш моттиг я ер. Общественный структураш ответственный я, лораш ответственный ба, Ӏаьдал дий хьона, правоохранительный органаш ответственный я. Дерригаш дунен тӀа иштта дӀаэтта латташ да из, что все они должны, хӀана аьлча, вместе работать. Цхьадола лазар хул, хӀанз кулг-кулгдар а да-кх вай. Чисто медицинский проблема мара яц, дӀа а ваха, лораш хьажа безаш моттиг я из, цхьаккха Ӏаьдала болхло хила везаш вац, цхьаккха общественник хила везаш вац. А хьаэц вай инфекци. Из инфекци, из саг дӀаараваьнначул тӀехьагӀа, ара мел вола сага дӀа ма йохийтай цо из инфекци, яхийций? Вот цигача ответственный Ӏаьдала болхлой хул, общественный организацеш хул. ХӀана хул? Е лор дарба хьаде дезаш ва ер, ну, из хьагӀатта низагӀа дий хьона хьалаьца вагӀа йиш йолаш вац, из дӀааравала йиш йолаш ва. Из дӀаараваьнначул тӀехьагӀа уже дӀаала деза правоохранительный органашка. Правоохранительный органаш из цун низ бе беза, хьажал, хьа лазар по таким-то статьям инфекционный да, наха опасный да, цудухьа хьона хьо хьачувала веза. А общественные организации должны уже дий хьона даггаш дӀахьекхийта деза масса волча сага дий хьона. Е лазар иштта даьржача, укх лазарах ер зе хьадоалаш хьона, ара ма довлаш, юхе ма волаш, маскаш лелаелаш, ер делаш яхаш. Цу тайпара взаимно хьабеш мара хилац. Да, да. Ну, была там реабилитационный центр. Ага. Для больных именно этой категории или реабилитационный центр для всех больных? Цигара яхар, именно для наркобузуна. Только для них, да. Чисто алкоголизм, наркомания и игромания яхар тха я. ТӀаккха хӀу ловзаш дий хьона, ахча доадеш, ахча дувккхаш, хӀамаш деш. Из наркологен чу йоагӀаш, из зависимость я из. Вот Плиеве хьежаш латташ яр чисто для наркологических больных реабилитационный центр. Я фу аргда аз хьога дий хьона, хӀанз вай да-кх вай, совет тайпов гӀалгӀай да-кх вай дий хьона. 1,5 миллион дихьа цига воаллаш вар подрядчик, уголовный дело даь лелаш вар. ТӀаккха къаман езаш моттиг я уж, тахан шо дӀааьлча тешаш доацаш дукха моттиг я, цӀагӀа чу дика даьккха дий хьона, психически больной удаш лелаш, цу цӀагӀа ваха везаш, бийса яккха езаш саг я дий хьона. Из дӀавахийта вай психдиспансере йоацаш. Закани ихтаб цига дӀадала ахча доацаш дий хьона, пока цига латташ я. Иззал эшаш йола моттиг я из, латташ, мехка эшаш йола моттиг я. Тахан хӀанз латташ шаккха чакх ца йоалаш я. Фу дергда вай? Вай да-кх вай, вай. По результатам видно, результаты просто по лечению хаттар дар са. Хьажал, хӀанз дукха технология мира, современная, это, электроника, даже память стереть деш, ну, сага память, да, новые данные вкладывать деш, из система болх беш, или же переливание крови, вся, да, ну, я имею в виду, чтобы помочь этим больным. Цунах Аллах спасение, Аллах, ну, Исса, цу тайпара. Третий вариант ещё. Со хилар кхыялаш хьал Москве. Цийча вар цхьан маьждиге болх беш, Ӏарбий мехка хьавена шайх. Цо дора дарба, саг тхьовсий, он отпускал его. Так, цхьа Къуръан дийши, Къуръан ший дарбаш дий, цхьа хий из дий. Потом через определённое время хьадийна вор со. Полностью отпускал из. Из мо цхьаккха тайпа цхьан ди дарба дийна, просто лорвон захар да. Хьажал, хьалхара даькъа, хӀанз Ӏаяхар электроник вживить, цу тайпара цхьаккха дарба дац. Память, вот, закрыть, память стереть яь память вӀаштӀехьдаргдац, хӀана аьлча дий хьона, да, корта дӀакхийтта цу тайпара цхьа цӀий чуетта хӀама хилча хул из память стереть еш, вешта память стереть еш хӀама дац. Бакъда центр удовольствия яхаш центр йоал вайца. Вай хӀанз дӀалуш вай хоза хӀама дийцача, чам болаш хӀама эшача настроени лу вай, цхьа пайда болаш хӀама хиннача настроени лу, дийна нах да-кх вай, деций дий хьона. Цу тайпара из центр я, Цо дий хьона возбудиться дей, цо дий хьона энкефалин, эндорфин яхаш хӀамаш, уж выработаться яйте дий настроени хьалъайлу вай. Из центр дӀа а йоаккхаш цхьан тайпара лечени йолаяьй. Из дӀаяьккха саг мишта ва, овощ я-кх из. Велалургвац из, цхьаккха тайпара реакци яц, Ӏохоавеча вагӀаргва из. ТӀаккха из цо ший согласи елла из, раьза ва со цу балха аьнна. Аз объяснить лорув де деза, хьал иштта хургва хьо, иштта хургва хьо аьнна. ТӀаккха саг согласиться де долаш моттиг я. Да, Америке цхьанне лелаяьй уж моттиг, но от этого ушли. Цу западный странаш, Украине денз да, заместительная терапия яхаш цхьа хӀама да. Вай в России дий хьона чакхъялийтац из, но цига а дӀахо заместительная терапия яхаш. Цар молхаш хьаяьй, наркотик мел езаш сага, то же самое наркотик. ХьастагӀа вайцига наркотик белаш етташ из метадон яхаш из хӀама. Из хьаекъ больнице дӀатӀавахача. КӀира йоагӀар хьалу хьона, кхо дийнахьа йоагӀар хьалу хьона дӀатӀаваха везаш. Но из болх мишта ба? Говза жугташа хьабаь болх ба-кх из. Главный офис-производитель Америке вах, массайолча регионашка цар шоай Ӏоховшабаь нах бах, тахан хӀанз доллар да-кх из деррига дуне, Москва, дунен контроль яь багӀа гӀерташ бий уж. Цу тайпара, из, цу тайпара хӀама да из. ТӀаккха хӀанз Ӏа яхаш дар переливание крови яхар. Тахан хӀаране укхаза вагӀаш волча сага Ӏажий чам хов вайна, кхорий чам хов вайна, харбазий чам хов вайна, хац? Вай кӀоарга подвала чу Ӏочудига, баьдеш Ӏоховшадаь, бӀаргех кхы Ӏаьржа повязка йилла хьаена, из харбаз Ӏоилла, через 10 лет, де яхар, из кусок хьалхавоалаш, из харбазерг ховргдий вайна? Почему? Потому что здесь всё это записалось. Цу тайпара хӀама да из. Переливание Ӏа йой, фуннагӀа Ӏа цунна хувций, из чам дӀабаргбац цунна. Из кхы сакхетам хургбац. Вай де дезар фуд? Цу социальни реабилитаци чу дер беш бола болх из ба. Из наркотик хьадийхача, цун дикагӀча оагӀорахьа из керта чу уйла хьачуйоагӀаргйоацаш. ХӀанз дикагӀча оагӀорахьа мишта да, молта деш хьавийхача, хӀанз дӀаваха чам болаш Ӏооттаяь, мерза даараш хургдар. Хаций хьона? Вот цу тайпара дий хьона, цун керта чу хьачувоагӀа уйла из наркотик аз Ӏаш ма теханге хьай. Деррига бала дӀа а баьнна, гӀайгӀа дӀа а яьнна, настроени йолаш, салоӀам хинна, паччахь волаш, укх дерригача дунен дий хьона, аьла волаш дӀаоттаргва-кх со аьнна керта чу уйла ю цун. ТӀаккха цар беш бола болх малагӀа ба? Из дӀатехачул тӀехьагӀа, цунна тӀехьа удаш, эсала волаш, цхьацца дий хьона проблемаш йолаш, Ӏаьдалца, нахаца проблемаш йолаш, иштта леларгволаш, уйла хьачуяйтаргйолаш дий хьона, цар хьехар ду цар. ТӀаккха хьехар цар цунна дукха дӀачудийлача цу сага фу хул, дӀаараваьнна ваха-ваха, из цо тоха из воаллашке наркотик, Даьллахьа, цар мел яхар хьахилар-кх. Эггара хьалха уйла хьачуяр. Из уйла аз кхаьбар, дича ца дича, дича ца дича яхаш да. Цхьа саг хьакхетаре-м, бахьан хургдар сона цунах яхаш. Вай массанега дийна нах да вай, кхыча гӀулакха вай хул уж уйлаш дий хьона. А цар цига хул из уйла. Из саг хьакхетаре-м, цунна гоаз дӀатӀадуллаш, из хьакхетарах хилар аьнна дар аз. ЦӀагӀа халахетар даьккхар царна, да, дас-нанас цхьа халахетар ма даьккхе. Со иштта наркотик ца етташ лелаш вар, оаш аз деш дола хӀама лерхӀаме леладензар, вы недооценили это, аьле, бахьан даьккхе, денги тох цар. Но со фу ала воал, из царна тхьовра Ӏочуйилла информаци, из массахана керта чу латташ, дискомфорт хул царна шоаш дӀатохарах. Цул тӀехьагӀа шоаш юха хьачудайта тхо, юха сорваться даьд, кӀира даьккха, кхы дӀагаьна вале хьачудайта тхо яхараш хул цу реабилитационни. Къамаьл дац, из 12-шаговая программа оал цунах. Из дӀо 34-м году американец наркоман хинна саг ва из, цо придумать яь, иштта хьайоагӀаш программа я из. МалагӀа динах волча сага мегаш программа я, вай дин дувцача, керастачар шоай дин дувцача, хьалхара шаг малагӀа ба, аз шуга кхетаргдолаш кӀезига хьайга аз программа, хьалхара шаг мишта ба, из наркотик етташ вола саг ше цунгаш хеташ вац. Ше цунгаш хеташ вац, цунна фу хет, со къона волаш, са возможность йолчарна, сайна кӀезига са лаьа, соцаргва со яхаш ва из. Цар Ӏохоаве цунца къамаьл дийцача, хӀана аьлча, уж из мо уйлаш хинна нах ба. Хьажал, укх метте е уйла хул яхаш. Кийна хьавӀашагӀкхийтта цу тайпара хӀама дойош да. ДӀа цхьа закоулке шийна вӀашагӀдетташ да. Цига дӀакхаьчача цу тайпара уйлаш хуларий. Понедельник дуаларе а, мархий бетта дуаларе а, с 1-го числа дуаларе а, с 1 января дуаларе а оалар. Массане хул хьона уж. Хьажал, вот это и есть болезнь, аьле признать яьй цар. Тхьовра ший лазар дац яхаш лелача хана кхы уйла ма йий цун, лазар да сона, дарба де деза яхаш. Из лазар дика хайначул тӀехьагӀа шоллагӀа шаг ба дий хьона, хьажал. Хьа лазар дий хьона, цхьацца уйла хьачуухаш, дут хьажавар, хьажавар, вӀаштӀехьадалар. Признай своё бессилие. Третий шаг ба: высшая сила только поможет. Высшая сила, вай кхеталу из Даьла ва из, кхычар шоай Даьла ва из. Хьал цунца цхьана вай оагӀув ца буле, вайна из дӀадоаккхаргдац. Иштта, тӀаккха чӀоагӀа сага ший нигат, уйла Цунца духьа связан мел дола хӀамаш, цо бувцача хана оапаш, нах экхабеш. Ахча цо мичахьара дахьар. Из мел дола хӀама чура хьаарадоаккх цар, цунна духьа каьхат яздайташ, каьхат яздайташ. ТӀаккха тхьовра хьахинна йоаца знанеш хьахинначул тӀехьагӀа хӀанз вай кхетадаьдар а даккха шоабе. Тхьовра 18 шу даьннача вай хинна илни гитти, тахан 40 шу даьннача вай илни гитти, тайп-тайпара ма дий вай, деций, цу тайпара илни гитти хьувцалу цар. Таханарча дийнахьа 30, 40% цигара хьаарабаьнна нах шу доаккхаш, ши шу доаккхаш лелаш ба. Аз яхац 100%, аз яхац 50%. Ну, 30, 40% тахан шу доаккх цар, ши шу доаккх цар, ха йоаккх цар наркотик ца етташ. Цу тайпара болх ба цига дӀабодаш бар. А вот 10 лет, 15, 20 лет укх коа чу Ӏаш гӀайда, да? ХӀанз обратно укх коа чу хьаллаьцача 10, 20 лет ба деза. А вай коа чу Ӏаш дахар бахьан кхетаде дезий вай? Из кхетаде. Фу хет шоана из бахьан? ХӀанз из ха деза вай массанена, мишта дича бакъдар аьнна. Вай иштта йоах, иштта да, иштта, иштта аьнна доаллаш мишта, нам надо какие шаги там. Укх деча къамаьла яхар аз санна. Школашка кхычахьа студенташ, мах, из проверка де деза яхий вай. Тахан вай ер тайпаш ма дий, укхаза мел дар, масса дола тайпаш. Масса дола тайпа должны, значит, спросить. Из разрешить ца дайта болаш бола нах, тайпан нах, шоай тайпан нахага, йисаг проверка йоагӀаш йоах. Масса баргаш да, Ӏабади хой, укх тайпах хаза гохьа. Ер Ӏа хьа ца дой. Хьай, Ӏа хьакъ дац аьнна, тайпан Ӏаттул Ӏа ер харцахьа дар аьнна. Да, это, из хьадайта деза. ЗӀамига вале дайта деза, воккха вале дайта деза. Подписать дайта деза. Да, да, ну, раьза хинна тӀехьа. Уж хьазар да, кхы даха мотт бац тайпан мо. Нажимич, да, да, да. Тахан шуца, из ца деш болаш бола нах, малагӀа тайпан ба, кхыдар да хьа из деш. Из боху обязательно дӀабахьалда вай. ХӀара школе психолог ва, хӀара школе психолог даннаш да. Отказать даьча. Ховсу, ну, я имею в виду, шуга хӀама ма дий, примерно, отказ. Тхога второй этап, второй этап. Тхо долча хьаваьхкачар даннаш да. В любом случае, вы тоже должны с ними нормально. На самом деле, хотя бы вахта да дий вай. Тайпан, хӀара тайпан, шоай саг нагахьа санна хьагучаваьнна вола саг да сразу, из деррига тайпа да, из да, авари хорах яр моттиг яц хьона кхы дӀахо ваха аьнна. Ер хьадайта деза хьона, ер мел ха деза хьона. Из как минимум де деза, давай. Антилирика яж, ежи ма ежи яц. Антилирика ежи, саго езаш яц яхар. Вот как бы им совместно, цхьан болх мишта бейта беза. Вот это нам надо в первую очередь делать. Хьажал, цар беш бола болх хьан шоаш беш, аз хьабе мара беза, только бакъдар аьлча, наркотик лелаеш вола саг дӀатӀакхаьчача, цунна доагӀаш дар хьаде, ну да, кхыча гӀулакха юстара ваьнна латташ вола саг вут. ТӀаккха хӀама дезац из мара. Тикан, вери дӀачугӀаш. ВаллахӀи, пацаны заходят, покупают в магазинах вот эти вот баночки, энергетики, надо, нормально. Тут это дӀадумлой, да, да. Из хӀама, тикан выявить, Роспотребнадзор, болх бе беза. Ежи, ежи, как бы, да. ХӀама, да? Вот определить, ери, ери, ери. Харцахьа ещё йохнагӀа. И чтоб Роспотребнадзор проверял эти магазины и делал этот товар. Цар хьаяьккхача, сюда, из бойца, вот, да, цу Роспотребнадзора болх хьабе, цу болх хьабе, каьхат хила деза цар из болх хьабе йиш йолаш. Таханарча дийнахьа уж лелае йиш яц тикачун каьхат долаш дац. Ал Москве денз хьадена каьхат хила деза. ТӀаккха царгара ца доагӀаш дола хӀама хьадеха йиш мичай цу Роспотребнадзора. Оаха вай парламенто ограничить де йиш я количество, например, хӀанз Иран дий хьона, 10 даьлча мара ма йохка, 12 даьлча мара ма йохка, ну, полностью дӀаяха йиш яц. Бакъда, нийса да яхар, вообще санна йохкаш, хьажал, цхьа хӀама кхетаде деза вай дий хьона. Тхьовра заман чухь, 90-е года СССР дӀаяьннача хана, Международный валютный фонд яха организаци договораш яздаьд Россес. Договор санна яздаь, ший къе йолаш да, шоаш ахча далар, ахча дезар да. Ери, ери, ери условеш хьае еза оаш. Цу хана оттаяьй условеш. Ери, ери, ери хӀамаш хила деза шоана наха юкъе аьнна да. Пайдана аьнна оттаяь дац, ну, шоай гӀулакх чакхдаккха аьнна оттаяь да. ТӀаккха таханарча дийнахьа уже къамаьл дӀадоладаьд вай Россес, уж энерготоникаш дӀайоахкаш. Москвера денз. На площадках это уже обсуждается вовсю. ХӀана аьлча тахан уже дий хьона, из хӀама дӀаала, дӀаде, из тхьовра хинна правилаш йохае йиш йолаш хьаотташ латт вай моттиг. Дукхача хӀаман тӀехьа. Тхьовра аз аьлар, цу саго дий хьона, ше разрешить даьча тӀехьа мишта ца де йиш яц. Тахан шо тешийти, наркоман хьалаьца, Ӏочувала чакхваьккха, цу наркотик хьахьекхаш да, цунгара официальни каьхат хьаэца дезаш ва со, учёте оттаве йиш я, йиш яц. Таханарча дийнахьа иштта ба са болх. ХӀаьта аз массаварга списка йита вохийта цунах фу дала ховргдолаш. ТӀаккха шоллагӀа моттиг, хьаьша мел вала ваьгӀа, укх тӀехьарча шин шера отказываться деш ва, чакхдоаларгдац со, чакхдоаларгдац со яхаш. Цу хабар юкъе арадаьнна кегийча наха юкъе отказ даьчул тӀехьагӀа учёте оттавац яхаш, иштта бакъ дац. Отказ даьчул тӀехьагӀа административное дело возбудить ду цунна, 4000 штраф тох цунна, информационный центр яхаш, на всю жизнь информаци Ӏочуйода, по 6.9 административного кодекса привлекаться даьд вай аьнна. МоллагӀча сага из балха ваха дӀаэттачул тӀехьагӀа из запрос ю цигара. Запрос яхьа динчу яхад, аха, любой сага ховргда, наркотики бахьан ер привлекать ваьв. Оаха список отказавшихся юкъе вохийта. Правашта, оружиен, болх бу деш справка яккха вагӀе, цу муш сага полностью чакхваккха веза тха из на хронический алкоголизм, на наркотики. Хронический алкоголизм вайцига оборудование яц, нохчашка вохийта оаха из, на наркотики оборудование йолаш вайцига чакхваккхийта из. Цу тайпара болх ба цар дӀабодаш, кӀалхарбоалаш бац уж. Но со фу ала воал, из медицинский освидетельствование хьае, согласие аьнна, бланк заполнить яь цун, тӀаккха оаш кхы дӀадийхад цунна, ваха волаш, одурманенна волаш, хьачувена саг Ӏохоале, цун каьхат яздийта дезаш ва-кх со. А эсса йолча хана, Ӏаьдалца хьачувала вора из, Ӏочакхваккхашке, хьалохашке, хьа дий хьона, сразу дий хьона, учёте дӀаотта вора из, атта дар. Но новых реалиях дий хьона, демократия, конституция аьнна хӀамаш дӀаэттад. ТӀаккха хӀанз хьоаде безам ба са вай аьнна, е говзаленаш мишта лелаю, хӀанз латтача хьалах да электронный сигарета яхаш я-кх. Петербурге Ӏоюллаш йоккха завод латтар, из даьтта хӀама хьадергдолаш, из дог деш даьтта узаш. Из даьтта хургдоацаш, из завод цхьа хӀанз укх сахьате. Уж электронный сигареташ дӀаяха аьнна моттигаш уже ювцаш латташ я. Цхьа юкъе аьлар в 13-м году антитабачное законодательство. Из даьнначул тӀехьагӀа цига Ӏояздаьдар содержание табака. ТӀаккха фу ду хьажал цу организацеш. Цар никотин, искусственный никотин придумать даь, снюс яхаш, цхьа пакетикаш санна хӀамаш яр. Интересно, коробка чуяхка. Снюс яхаш. То есть в законе говорится содержание табака, табачные изделия, а они взяли никотин. Цу табака йоалаш йола никотин из дӀаэцаш, снюс яха хӀамаш яр. ТӀаккха Даьла къахетамца дий хьона, дӀа-хьа болабелар, так и так, снюс яхар табачный санна йоагӀаш я, структуре цун дий хьона, из я аьнна. Из снюс дӀакъовлашке хьи, тӀаккха что они делают? Специально аэрозольный дий хьона хьаяь раствор. Берут кусочки фруктов, овощей, харбаза дакъалга, пастай дакъалга, Ӏажий дакъалга, пайки яхаш хӀамаш ялар. Уж обработать де, уж упаковка, леденец санна, из уж а цунах никотин йоагӀа. ХӀанз тӀехьара Ӏооттадаьд. Табачные изделия с содержанием никотина, продукция, содержащая никотин. Всё, кхы баха моттиг яц цар, хӀанз дӀакъайлар уж. Из Ӏооттадешке вӀашагӀъаьдаьлар дий хьона, тӀаккха Роспотребнадзоре чу ухаш, уж моттигаш проверять де. Цу тайпара хӀама хьакхаьчача, доал хьакхаьчача, цар болх хьабу, оаха болх хьабу, ну, доал хьакхачалехьа, мишта оал цунах, народный гнев ещё никто не отменил. Общественность может работать грубо, дӀачуухаш, стикаш, фу оаш укх чу ухкар яхаш дий хьона, царна гӀар йоахаш, мишта оал цунах, дов деш, царца хӀама де йиш йолаш да шо, ну, тха бокъо яц из де. ХӀана аьлча тхона тӀехьа прокуратура йоагӀаргья, цу гӀулакха цхьа масал доаладергда аз шоана. Вай цига тхо саг вӀашагӀлетий, опять хьачу. Ну, фу дергда вай? Из дӀадаккха дохк вай ма яхий вай? ДӀадоккха. Вай цӀагӀа Ӏохайша, дӀайийна дагӀашке из дӀадаргдац вай. Риск йолаш хила деза хӀама. Риск йолаш. ХӀаьта аз кхетаду. Реабилитационный центре чу болх вай дӀаязбаь бий болх бе? Ӏаьдал, закон. Коммерческий, по-моему. Ӏаьдал, это. Цар дукха цхьа-ши саг мара хилац, дӀаязбаь иштта дий. Так что, цхьа шоллагӀа вопрос я. Они бывшие наркоманы? Да, они в основном все бывшие наркоманы. Так, царна тӀехьа контроль яц. МалагӀа контроль? Они используют свои служебные языки для корыстных целей. ХӀанз я сталкивался. Именно цу вопроса санехь аьлча, аз сен чукхур аддата. Я сталкивался. Именно цига чу болх бе, цига чу болх бе волаш вола саг хӀанз тахан следствие яц, йоцуш чу вела вола. Кхалсаг йийна. Йийна? Троицке, да, действительно. Ночью он вошёл, из мархаш дисача хана, 10 дисача хана, из кхалсаг хьачухай, 12 часов ночью. Байтуруш деттана, через окно вылетела она. Без руки, аж валяет в больнице, Малгобек, Супсова больница. В течение часа, это было 12:53 минуты. В течение часа Ӏадал хьаеннай из, короче, шоай саг дӀайоалае еза вайна. Расследование йораш латт. Аз фу аьлар, из мо положение дукха массанахьа ма йий уж. ТӀаккха мала лечени хул царна. Сона ховш, кхо саг ва, чуш ваьлла-ваьлла хьаараваьккха. Цхьа ялх бутт баьнна ва, юкъе чултий. Из ший мала ва мишта тӀа, на второй день ший къаракъ молаш ва, хьо соцаш. Е шоллагӀа вар, вицвур, хьо соцавур вац. Просто из ха волаш са, нагахьа санна цхьан аз фиксировать деш деце аз. Например, хьо начальник хилча, хьога хьавена, аз ме, хьоца болх беш хиннай саг, сона аргавена, из хаза дайгайча. Вац аьнна, они отказывают. Ну, частная организация, да, тик хьайийле, цу тайпара хьайийле еш организация. Царна фиксировать де деза. Цу наха царна насилие чу, яхь чу, цхьа мугӀа контроль де деза хӀама. Хьажал, насилие яха, цуьнга дӀачуваха, дий хьона, хьажа. Таханарча дийнахьа из двух выбирает меньшее вале, тахан уж хилар дикагӀа долаш да вайна уж дӀакъовлачул. Аз ма яхар, массадола хӀама гладко да, массадола направление. Цига да, цига даже мишта да, дийша хьаькъал долаш вола саг цига дӀачуводе, наркоман вале, цар хьадувцар дикагӀа хьакхетаду цу саго. Цунна цкъа цига дӀачувахача тӀа. Цхьа воха хул саг школе мо дийша, сакхетам лох болаш. Из саг дӀачувахача, цун шозлагӀа, кхозлагӀа ваха веза хьакхетаде, цар яхаш дола къамаьл дий, из хьакхетаде. ТӀаккха цхьа моттиге, цхьа йоӀа моттиг хулар вай деша дагӀача хана. Цхьа вола хьехархочо хьадеча хьехар, хьаенна урок, хьаэцар-кх вай чӀоагӀа атта, атта дар-кх цунга ладувгӀа цо хьаяхар хьакхетаде. А цхьа вола хьехархочо дагара цо хьадийцача, дий хьона, кегадеш цо из дувцаш хьакхетадац, цу тайпара моттиг я, дий хьона. Цхьа йола моттиге дика вӀаштӀехьадоал цар мотт вӀашкабаха. Цхьа йола моттиге вӀаштӀехьадалац. Наха юкъе хул цхьан сагаца дика вӀаштӀехьадоал хьа мотт, вӀашкабоах хьа мотт, цхьаннеца багӀац. Цу тайпара моттиг я из, психологи я-кх из, тонкий хӀама я из психологи яхар. Ну, а яхар цо, аз кхетадора, хьа цхьа вопрос я цига, аз яхар. Из без контроля из хилча дий, цхьа чу фу леладу хӀама чу сага. Хьажал, контроль хӀанз ма аьларий аз тхьовра, каьхаташ уже кийчдеш доагӀаш латт царна контроль е яхаш. Укх Назранера Магасе йоахкаш дукхагӀа ераш прокуратуре уже Ӏочудена 16 мая Магасе лийннад тхо прокуратураца. Цул хьалха дахадар тхо, тхоай отдельно наркоконтроле, тхоай иштта администраци болхлой, дий хьона. Болх баь хьажад тхо, дий хьона. Ну, вай яхаш беса къизалли ца доагӀаре дац цига. Ну, духьал ваьнначоа цхьан тайпара, дий хьона, цӀагӀарчар из хьаволча дий хӀама дац тхогӀа аьнна, дий хьона. Тайпанча наха из хьаволча цхьабола бе безий цунца аьнна, дий хьона. Не, хьажал, а яхар дий, цига етте, Ӏутте, я понимаю, наркоман. ДӀаязбе хӀама бац уж яхе, налогаш хӀама тилла цар яхе. Вай хӀама яхац. Вай яхац дац. Аз яхар фуд хой хьона, цу цига болх беш вий со. Ну, я же не буду использовать этот сей случай, цига из чувелла вац. Цу нуӀ йолаш ваха вешийна число гий. ТӀаккха хьона из хац, хьо начальник хилча, аз дӀаваха хьога яхар, хьо начальник хилча. Аз хьога яхар, хьа болх вий из, а яхар вац, вай шун хинна вац из. ТӀаккха уже уголовное дело хьадаьчул тӀехьагӀа тахан урка бан декъас тӀаккха. Да отташ моттиг я из. Из цхьа случай мара яц, из хьал цига, цига чухьахулаш бола берзерча болхаш ма латтий. Аз цига дӀачувелла саг вий, цар цу кегийча наха хьегаш дола, цу вай по наркоконтролю хьегаш санна, дело раьза хилва царна, да, аз цига бохкаш бола кегийча наха. Ер ма бий аьнна пайда боацаш, вайна ма хетий цар, цхьа часто хьайила. Ший цӀагӀара бола саг нийсалаш сага ма ховргдац уж долаш дола хьал. Представь себе, хьона ткъо саг хьона, молаш варе, и из тохаш варе, царна тӀалатташ бола нахагара бала. МалагӀа ва 30 ма цу зарплата гӀоргвар, примерно яхар аз. Со гӀоргвац, а 100 тысяч со лой, примерно. ХӀанз болх боацаш, безработица йий вай. Уж бывший наркоманаш ба цу чура бараш, хьо дехке беа цу хӀаман тоба а даь, шоай цар ситуаци дика ховргьяр. ХӀанз Ӏа тхьовра денз хьадувцаш дола къамаьл, бокъонца хьо бывший наркоман вий хьо, дий хьона, а пройти де хьо психолог сильнейший, я смотрю, хьа специалист хьо цу гӀонке. Хьа должность вообще, мишта, фу болх ба? Упустить дилла аз хьала. Диспансер, и вай республиканский психоневрологический. А, всё, кхетар са, заведующий. Хьай белхал дика кхетачох тара ва хьо, дер ясва. Аз цу бала. Цу чу гӀуллаш вола саг яхар сога, аз иштта ер цхьа иштта гӀарчӀ аха зӀамсаг ва, хӀанз цӀухо аьнначун яха аз. Ер цӀогӀанца аз йовсарал ма леладелаш яха аз. Ер кӀезига кхетий везаш саг ва, ер кхета ца луш ва, ер, вот, етта, Ӏетта кӀортел гаргара саг ва аз вувцар. Цал беспредел ма елаш, цхьа хоза гӀарчӀ аьле саг ва шоана ер, балха тӀа. Хьавех со цхьа кӀира даьлча. Хьажал, цхьа саг бажа алц, ер уллаш ва, президент я цар цӀи тасса, цӀи тасса, хоза ший безам бар хьадеш ва ер. Цу чура из тха гаргара саг араваьннача хана, цо код бе болаш бола бала бий, тха гаргара моллагӀа саг Ӏобетталуш велхар, совча а цо из душить даь царна. Я, ва аз хьадда, ай, дӀабоабе безаш йоахар. А, яха, стоп, сабар делаш. Хьадарий хӀанз шо соцаний? Кхы ма бий вай цу чу. Уж дӀабоабе беза, кхалчо маӀачо хьадаьлча, укхунна тӀалатта хӀама, доккха хӀама да. До того цу чу выработать даьд цо, дӀахьажал, из къаракъ молча хана ший из мел сов безам ба цу аравала, до того цо бувцаш бола оапаш бий цига цо хьакийчбаь, цу бокъонца из костяк цо хьаена, Ӏамал хайраш метте. КӀира далалехьа мел волавалар из. Менначул тӀехьа велха-велхаш цо из дувцаш дий, вообще рожал я уж нах, шийца яцар. Валлахьи, аз шуга дӀаяхар бакъ ма да. А цига деза да, из мо цхьа случай из жизни, из цу юкъе кхахьежац, уж контроль йолаш вайнаьха кегий нах ба уж. Уж вайнаьха яхь йолаш кегий нах ба, хоза наьха санна чӀоагӀа кегий нах ба. ХӀана аьлча аз пройти яь из еррига система, из мишта цар фу леладу хьажа. Тхьовра цхьа хӀама да аз, са хьадолла кхычахьа ва, по наркоконтролю ва мотташ вар со. Например, цо цига хьога лаьцаш саго йоах, хьо фу наьха дар сипсагӀа дар, Арабханова или Кокурхаева цхьа кхалсаг я, оптом оаха махьалаш хьаеш. ТӀаккха специально через неделю вода со хьона, сайна бовзаш йола дар, со сипсагӀа дар ма вий, цу моттиге. Шех да яц, из саг цар хьаювцар ший балха тӀа ягӀаш. Да подожди, кхы малагӀа факт я шоана ер? Укх хьалаьцачо ер таӀазар де, он уже честно выговаривает, долча тайпара. Ер саг ший балха тӀа я. А Ӏаьдала однозначно хьона, Ӏаьдал да цига хьона, эггара чӀоагӀа цу тӀа хьона. Ӏаьдала болх беш бац, тӀаккха лоам бахачул тӀехьагӀа, фуд цу лоам аьлча, сов чӀоагӀа цу лоам баьр кегар болаш, аьлар йоах цо де, фуд цига сов дукха цо из кегар бувцаш хьона. Лаьца аьлар аьлча, хӀама хой шоана цига аьннар фуд цо. Лоацца аьлча, чӀоагӀа кегар ба, о мехка болаш бар. Вопрос дӀадаьлар, хӀанз из вопрос дарий. ХӀанз уж нах бий, хӀанз уж цо йоах, например, со хьалаьца вий со наркоман волаш. Так серьёзно, е источник йолча, из кхалсаг, аз шуга ювцаш йола кхалсаг ший да болх беш яр. Просто саг ма вий со, бусалба саг ма вий со, вайнаьха саг ма вий со, совет тайпа цхьа бала, хьатӀаийца лелаш нах бий, уж мел бахар шоай цхьа хӀаман яхь йолаш. Ваха-ваха, из кхалсаг фу деш я хьажав со, сайна йовзаргья. Цун деза къамаьл вар сайна вовзаргья. Из шех да яц. А эца венав со аьлча, хьо кегар хӀама бий сона де, эца со венав вале. Да, а цар аз эца венав со аьлча, из йолаш ма йий. Из йолаш ма йий де, из хӀама да. О, цига ветеринарной службе болх беш вар со цига чу, цу кегийча наха царна хьона, айса цхьа чӀоагӀа болх ба мотташ хьона, чӀоагӀа порядок яьр аз пхе шера. Кадыровцаш болх бе, дин ба болх беш, короче, дика порядок яьр аз. Просто дӀаяхар. ТӀаккха цу посте латташ ГАИ, из ППС латташ хьона, цига хьатӀабахар уж хӀамаш. Фу леладу цар аз аьлча, бакъ ма да хьона. Цхьа зӀамсаг вар юстара волаш. Автомат Ӏооттаяь, каска хьатӀайилла, цу тӀа къамаьл дувцаш вагӀаш, цу каскаца къамаьл дувцаш вагӀаш, дукха къамаьл дувц цо. ТӀаккха цу пена тӀехьашка болаш, цхьа заправка тӀехьашка болаш, цхьа хӀама дувц хӀу дукха вагӀаш, цхьа дӀатӀехьашка. Удобно ца хет, шоана чу ваьннав со, ва ма тӀехьа дан тӀухуне къамаьл, а фу де воалл хьо, аьлча, каска да ший, цу каски, цунца къамаьл дувцаш вагӀаш. Нормально. Из болло ва, Ӏаьдала болло ва из. Цу чу боллочо ховш иштта вайнча, аз дӀатахкача. Из-м цхьаъ ма чу, из хьона, цу киш со латташ, гаишник, кхоъ гаишник лаьца, цу тӀа гӀолла жаьхӀаш воагӀаш. ДӀабаьхар, я хӀалакбеш латтар-м Ӏаьдал да, на самом деле, я нах хӀалакбеш латтар-м Ӏаьдал да. Из Ӏаьдал да ала деза, оаш фу де. Ӏаьдал, вот из ца бай, кхыбараш ба, кхыбараш ба, кхы да дош хьааьлча, укхо яхаш тайпара цхьа зӀамига хьатӀаоттача, ма гой акха, даржа дича хьона. Ай, Ӏаьдал да е хьона, я нах хӀалакбеш латтар. Ӏаьдал да яхар, яхар да хьона. Уж Ӏаьдал да яхар жовсараш я-кх де, хьавола цига чу, ахча-бохча дӀачуйийха. Цу тӀера болабала беза, еррига вай кегар бий, вай бала, сипсагӀа тхьо къаракъ дохкаш цхьа тика хьайийлла, уж мехка баьхар, юрта баьха ба уж. Фу из, юрта баьха бале, цар шоай гӀулакх хьаду, цар йоах, е берригаш мохк тха наӀарга латт, йоах цар, иштта йоах цар. ХӀа. ТӀаккха хьажа. ТӀаккха хьалабаьхка. Наглую цига Ӏохайша багӀаш ба уж, хьо шоай безам бар гӀазкхий, къаракъ да царга, кхыдар да уж, уж мехка боахаш бац, аз яхар хӀама хьаалац, имама тӀаваха яхаш. Шоана ховш дий из моттиг лаьрхӀа. ТӀаккха къаракъ дохк цар, разливной пиво дохк цар, ну, шоай безам бар хьаду цар. И по ходу хьона цхьаькха моттиг я цига чу, цига ваха-ваха, любой ха безам болаш дӀаэцаш хилда, 150 человек зӀамсаг чакхвоал цига чу вола дани. ХӀанз цӀагӀа информаци хургья сона, но хӀанз цо уж хила йиш яц в любом случае. 150 зӀамсаг чакхвоал цига чу, сой-сой ва яхар бий, ярра ма бий, цу со хьана дика йола машенаш царна, цар хьаархьараш, иш кулгаш да. ТӀаккха хий бахьан долаш хьогга бийсанаш цига цу онга массараш бой бац. ТӀаккха подожди, тӀаккха малав болх бе безар, со кхеташ вац шоана. Цхьа анталирика беламаш лу ба уж кегий нах, цар-м къам хьегий дий хьона, кхычар къахьег дий хьона, къахьегачар да, из фу дар из да. Царга хӀама ала йиш яц шоана, уж хьайийлла, уж моттигаш жий вай хьайийлла, цу кхо йийцар уж. Уж хӀара юрта хьаела езаш яр, например, хӀара районе яла езаш яр из. Из бала ба цар дӀаэцаш вайна тӀера, бала ба шоана, ши фу йоацаш, чӀоагӀа бала ба. Поэтому хьона Ӏаьдал дий, да яхаш дола Ӏаьдал, нагахь из Ӏаьдал дале, уж ба болх бе безараш. Ши фу йоацаш, эггара хьалха болх безаш. Шоаш болх ца бай, хотя бы хьона из кегий ца деш хьона дӀаболла беза балхара хьона. Иштта хет сона, иштта бехк баккха, гаьна. 50-60 килограмм цӀена только результат мала хилар. Чуваллар мала хилар цига, арван мала хилар цига, ура, мала хилар цига. Цига хаттараш, наоборот, шуга дала безам боагӀа, общественных организаций, шуга из хаттар дала безам боагӀа, хӀана долхача заседание суда, как общественники. Судебный департаменте хӀана йийхац оаш информаци? Массаг по 228 статье чувелла оаш, мал-мала чувелла оаш. Тахан объявить я, аз хӀана яхар хой хьона? Ма божа, ведомство хьадувла дожа, хьабенар хьо, цхьаькха ши. Аз хӀана яхар хой хьона, хӀамаш? ХӀанз цо йоах из кхалсаг болх беш яхар. Цу хана аз кӀезига дийцар из дар. ХӀара тайпан совет тайпов кийнах ба наркотикаш етташ. Из саг хьакийчваь, кӀира дустийся, кӀира цунца къамаьл дийца, бетта дустийся, бетта къамаьл дийца. ХьатӀаелла камера, дӀачуваха, цу ягӀаш йола кхалсагара цо эцаргйолаш, цкъа эцаргйолаш, пхеза эцаргйолаш. Цул тӀехьагӀа Ӏаьдала даха моттиг яц. Следователь ваха моттиг яц. Прокурора ваха моттиг яц. Общественный контроль йолаш хуле. Из вайна езар. Я сона-м хов, оаш хьаала ца дезаш, договариваться дерг, но система ма яц хьона из, чтоб сидит один руководитель какой-то структуры, и он контролирует весь процесс. Яц, ваьнна-ваьннар отдельности вай Ӏаьдал болх. Ваьнна. Дика вар, во вар, массанахьа волаш ва аз ма яхий, принципиально дий хьона. Лоам мисал ахча латте ца йихе гӀоргвоацаш ба Ӏаьдал болхлой дий хьона. Атта дий хьона, даже склонить вег волаш, хьавале ер хьадергдар вай аргдолаш вар ва. Цу тайпара болх хила беза. Ӏийсага аз дийцар из дар, Ӏийса жаловаться деча хана тхо дӀатӀаэцас, тхо серьёзно воспринимать дец аьнна да. Ӏийса, ай хьакийчве саг, шоаш моттиг хой дӀачувахе. ДӀачуваха, из шоана запись бе йоалача хана сага де хӀама дац шоана. Последний из пхезлагӀа из водача хана сотрудникаш хьатӀабийха дӀалургва оаш, хьажал, укхаза болх бахьа беш латташ. Давайте всё, короче, запротоколируйте это. Цун ваха моттиг яц шоана тӀаккха. Цу тайпара вай из хьа ца дой, тхьовра аз яхар из да. Милици еза, лораш беза, общественность еза, е хӀама дӀадаха. Процедураш, законаш, дукха хӀамаш да хьа цӀа хьадувцаш. Совет тайпов укх юкъе ма ба, юристаш хинна, кабараш хинна, юристаш хинна нах яхар, юристаш хинна нах. Хьехар оаха тӀадергда тхоашта ховчоа. Е хӀама хьадеш мала-мала процедура. Следователаш, а да следователаш ба яхь йолаш кегий нах, из хӀама дӀадаха гӀерташ да. Цу тайпара хӀанз реабилитационни центра чу аьнна дар аз. В любом случае, дий хьона, вай тахан дахача хана къахьегаш, ахча хьадегӀаш лелае вай. Тахан цхьа пайда ба цу реабилитационни центра хьабоалаш бар, дий хьона. Во-первых, из саг хьаваьккхе, укх наха юкъера, дий хьона, дӀа а вихье, цига ялх бутт боаккхийта. По статистике, цхьан саго виъ сага наркотикаш Ӏохоаву. Цхьан саго. Понимаете? Так, ялх бетта из юкъера хьаваьккхача, есть шанс, что вай дезал, дий хьона, юкъе ца болаш бусалба ба. ШоллагӀа моттиг, цига из болх хьабеш боахкаш бола кегий нах, дешаш, Ӏомалуш, сакхетам лакхлуш латт шоана цар. Тхьовра юххьанца из дӀайолаеча хана хьажачи, хӀанз хьажачи сакхетам дукха лакхагӀа ба цар. Из цигара хьадаьккха ахча дӀа а телаш, Питере, Москве, болча метте, дий хьона, психологашца цхьана, цига болх хьабеш, Ӏоухаш, дешийта цар. Телемост оал цунах, дий хьона, царех саг хьагуш, укхазара саг хьагуш, цу тайпара болх бу цар. КхоалагӀдар да, тахан цу чу мел боахкаш баргаш гӀалгӀай бац шоана. ХӀирий боахк цу чу, черсий геттара дукха боахк, карачаевцаш боахк, Краснодарера бараш боахк, дий хьона, армянаш да, нохчашкахьа нах боахк. Цар хьадахьаш дола ахча тахан вай мехка хьакхоач шоана, мехка нахага хьакхоач шоана. Болх баха моттиг йоацаш лелаш вола саг цига дӀа а вахе, цар моттиг йоацаш хьажал, ялх бутт цу чу баьккхача тӀехьа, шин бетта волонтёрский труд аьле оал цунах, дий хьона, саг хьавена зарплата дагӀац цунна, шин дийнахьа цӀагӀа ва из, шин дийнахьа цу чу ва из, дийнахьа-бийсанна цу чу ва из. Царна доал деш, царна хьехар дӀа а деш, со иштта вар шоана, со иштта вар, аз ер дерзар чу. Из шин бетта ваьнначул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа уже официально балха дӀаэца дика кхеташ волаш цхьа саг хул-кх, къамаьл складно дувцаш, цун дувцаш дола къамаьл наха дӀаэца долаш. Цу тайпара саг вале, царна болх дӀаэца. ТӀаккха тахан цу чу ваьлла-ваьлла, хьаара мел ваьнна саг, дий хьона, цу чу уйла е а, тхо укх чу ткъо саг воаллар, ткъаь саг ва, дий хьона, по 30 тысяч хьадаллалца, из 600 тысяч ма дий, иззал ахча ма дий, аьле, укхаза яхьа хӀама хьалур яр хайнача, аьле, из вот тӀаккха из хьаела. Цхьаькха, цхьаькха. ТӀаккха цхьацца депутаташ цар йоах, дакъа хьакъ, уж кхы хьаелларгйоацаш. Аз йоах, давайте не будем вмешиваться. Рыночный закон пускай поработает. Справедливо хургда, цӀена хургда. Тот, кто хорошо организует, тот, кто правильно поставит работу, он будет работать. ДӀахо вӀаштӀехьа ца доаллар да, цхьа йоах дика дӀакхолл, гӀулакх дӀа ца додаш. Из санна дӀакъовларгья цо яхар, ший болх дӀакъовлар. Давайте не будем вмешиваться. Ну, таханарча дийнахьа иззал пайда хьабоалаш моттигаш я уж. ТӀаккха уж хила езаш я, хилча бакъахьа йолаш я, ну, хӀанз Ӏаьдал фу де гӀерт, Ӏаьдал кӀирин ма дагӀий, налог хьаштуц, кхыдар дац, кхыдар дац яхаш. Из хургдолаш, болхлой цу чура болх бе болаш, контроль е гӀерташ ба царна хӀанз. Цхьан гац яхаш вац. В республике по сравнению с другими регионами и в динамике. И у нас в республике эггара сложные населённые пункты, районы, проблемы из малая, Да, да. В целом, хьалаьцача, 225 саг ва отказ даьраш дӀадахача. Первый раз в жизни Ӏочубоалабаь, чакхбаьха нах ба уж, потенциальный наркоманаш ала йиш йолаш ба-кх уж, потребителаш ала йиш, наркоманаш аргдац, потребителаш аргда вай царех. 225 саг ва уж. Укх шера пхе бетта хьаийцар, 92 саг ва, 92 саг ва хьаийцар. Иззал нах отказ даьраш ба уж. Хьо аз ма аьларий, 41 учёте хьаоттабаьб, 92 саг отказ даьр ва. Уж хьавӀашагӀтехача 133 саг хул-кх вай уж укх шера наркотиках хьокхавенна юкъе вахараш. По населённым пунктам. По населённым пунктам. Эггара мох хьал Назране да. Город Назрани, административный округаш чуйоагӀаш йола. Цига ба эггара дукха наркотикаш, наркоманаш, гаьна даьнна моттиг цига я. Поэтому тайпа аргдац вай, иштта аргдац вай. Запись, наверное, статистика. Учёте вахтара. Статистика. Лучше, лучше, лучше. ХӀанз укх сахьата на 1 мая 23 года 1697 саг ва учёте латташ, 244 как наркоман, страдающий наркоманией, латт вай, 1453 латт вай время от времени оал цунах употребление с вредными последствиями употреблять наркотики. В аналогичный период 22 года на учёте состояло 1660 человек, из них на диспансерном учёте 240 было, на профилактическом учёте 1420 человек. По сравнению с прошлым годом количество состоящих на учёте наркопотребителей увеличилось на 37 человек. За 5 месяцев 23 года поставлен на учёт 41, в прошлом году было поставлено 31. То есть в этом году на 10 человек мы поставили больше. И по отказавшимся есть такая категория, которая сейчас последние годы это массово вот так вот отказывается. В прошлом году таких было 224 человека, которые отказались. То есть они впервые в жизни были доставлены на медицинское освидетельствование из-за подозрения в употреблении наркотиков. Из них 224 человека отказались. В этом году отказавшиеся у нас 92. Если взять за текущий год и отказавшихся, и поставленных на учёт, получается за 5 месяцев 133 человека у нас выявлены как потребители наркотиков. Плюс ещё от медицинского освидетельствования. Хьажал, хьажал, хьажал. Да, дийкъа хьакхайкабеш ба. Из мисал Ӏочуваллав, из мисал Ӏочуваллав, из мисал веннав, из мисал араваьннав яхаш. Цу больнице, цу лораша отчётность йий цар цу Ӏочукхийлача? Докладывать дой цар шоана? Больнице цу тӀехьа утбу аш, отчёте утбу аш? Хьажал, больнице саг цу тайпара Ӏочуваллача специально Ӏодаллал журнал да. Цу журнала тӀа дӀаязъе веза цар саг. Ну, из дӀаязъеш хилча каьхат хила деза цу сага. Каьхат ца хилча, примерно параметраш ӀотӀаязъе еза цу, и сразу же они должны сообщить сотрудникам. Сотрудники приходят, цхьавар-м хьагӀатте, вад дӀа а вода, ну, цунна тӀехьабаьнна же лелац. Ну, цу чу волаш вар саг, хьаметта валарца, цар хьалаьца тхо долча медицински освидетельствовать хьавоагӀа. И аз аьлар, кхы 130 саг хьалаьцав аьнна. Хьако, хьавашта, хьаго гучаваьккхав аьнна. Царна юкъера цхьа 20 саг хургва арахьа регионашка. Вай дӀабаха лелаш хургба, кхы цӀагӀа вай баха хургба, кхы хьадеш, деш ва яхаш. Цига Ӏочубига чакхбаьха нах цхьа 20 саг хургва, каьхаташ хьакхаьча цига чакхбаьха. ДӀахо мел вола саг, цу сотрудникаша Ӏочуваллай чакхваьккхав. Поэтому из болх хьабеш латташ ба, дий, хьаьша мел вола саг. Цигара хьалдий каьхата гуш болаш буйц, буйц, буйц. Конечно, ба, дий. Цхьа моттиг нийсъелла, са чӀоагӀа цхьа интересная справка яьккха вена, кӀаьнк учёте латт ваьхача, латта йиш яц йоах, адам вале, укх хана оттаваьв. Со цу хана арме ма хиннавий йоах, вела-велаш, хӀанз фу дергда Ӏа яхаш санна. Хьавалал аьнна, карта хьадийллад, хьатӀайиллача Ростовской области, город. Цу заман чухь яхац, фу деш хиннав, арме ма хиннавий со. Цига хиннавий арме яхаш вайл. Цу дийнахьа самоволка ваха варий хьо йоах, тӀаккха корта Ӏочубахаб цо. Ваха вар йоах. Цу хана лаьцав кхо тӀаккха кхаьгӀаза. ХьатӀаоттаваьв. Къайладода цо хӀама. Из лаьца каьхат Ӏочудода информационный центре. Цига йолаш хул из информаци. Кхалнах хьо мишта ба? Фу кхалнах? Кхалнах хӀанз, кхалнахацара дар бакъдар аьлча, хӀанз укх шера ворхӀ кхалсаг я, цу наха юкъера хьанийсъенна. ЦаӀ гӀазкхий яр, цаӀ нохчашкахьара яр мотт, цун вож, цхьаькха цаӀ узбечка яр и татарки, вож кхо кхалсаг вай яр. ХӀанз дӀадахача ерашта дийнахьа, дакъа ерашта дийнахьа, е наркотик бахьанца хьа мел лаьца вола саг, Хьавоалаве, со волча наркоман вий, наркоман вале, принудительное лечение, экспертиза хул, цига йоалаяьй из, йиӀиг. Йоккха йиӀиг яц, 21 шу даьнна йиӀиг я. ДӀатахкача Дагестане чуеллай из даьша. Чуеллар бахьан малагӀа да, больнице йиллай из, больницера арайоалача хана, ну, дог йоахаш зӀамсаг ва-кх из, хьатӀавийхав цо, машенаца болх беш, номераш хьанес, машен Ӏаьдала тӀа даьнна, цо хьайга хьаэца аьнна, наркотик хьаийцай иштта. ТӀаккха анализ яьккхача къамаьлах хӀама хой тхона, дий хьона, наркоман вар-воацар. ТӀаккха из бахьанца тоъаяь чуеллай из цига. ТӀаккха цунца сай къамаьл даьча, да хьачувийхав, да цхьа вийхав, ну, даь-вешийта хьалхашка, тайпан наха хьалхашка, федата зёкаш, хӀама гучадаьнна хилча, дий хьона, эггара дикагӀа решени хилар хийтар сона, юха реабилитационни чуйоалаяь. Аз яхар, цига чуволаш вола саг е никъ дӀахьош хила везаш ва, е никъ лелабеш хила везаш ва, дий хьона. Цунна цига чу масал дац хьаэца. Цига гӀали узаш, къаракъ мелаш кхалнах ба, цу тайпара кхалнах ба, ну, гӀали узар дацаш, дукха гӀали разрешать юцаш. Дезацар, дий хьона, цига бохкараш цу тайпара кхалнах ба, чуйоалае из юха ма йига из. Оаш уж доаладе, лорае, дий хьона, да, харцахьа ер, ца доагӀаш дола хӀама да укхо даьр, вайнаьха Ӏаьдала. Фу дергда, дий хьона. Нийсденна дар дӀа, оаш контроль, ну, мехик ца хӀанз. Из вай хьаийца тахан цкъа аз юцаш йиъ кхалсага юкъе чу йи яхаш я из, но на самом деле наркотик етташ яц из. Таханарча дийнахьа, таханарча дийнахьа 50% наркотик вай мехка хьачукхухьараш арахьара нах ба. Эггара дукхагӀа Татарстанера ба, гӀазкхий, татараш. Волгоградская область йоах, Вологодская область йоах, кхераш йоах. То же самое Telegram-канал яхаш моттиг я. Цига вагӀаш хьоцаш, вагӀаш хьатӀадоагӀа, заработок 150 тысяч, заработок 200 тысяч в месяц. Е таро йоацаш, ахча доацаш вагӀаш вар, дий хьона, Ӏочуваллалца, фуд из, малц, курьер хила веза, фу болх ба из. Ну, иштта цӀена болх бац хьона, дӀа а ваха, моттиг, са хьа моттиг е, са цхьа Ӏайилла е, са цигара хьаэца е, са мо дӀаяхьа е, са. Иштта хьабаьхке Ӏайилла цар из. Цхьа моттиге тоже заработок из вариант. Фу де деза? Хье волча метте оаха реактиваш хьалъайтаргья хьона. Наркотик хьакийчъе еза. Тахан наркотик мишта я? Китайра реактиваш хьаяхь. Химически реактиваш я уж. Уж шиъ вӀашагӀтехар, кхехкаяь, шоалла, цхьан доагӀаш болх хьабаьча, уже на выходе наркотик хьахул царех. Из гӀазкхий цхьа иштта ма дий, цар 18-20 шу даьлча юстара баьнна, да-нана дӀататта, йоӀ зӀамига Ӏоховша безам боагӀаш ба. Квартира яц, специальность яц, болх бац. ТӀаккха царна чӀоагӀа дика моттиг я ер, ахча хьаде аьле болаш. ДӀахайше хьаийце, цхьаннахьа гараж аренда хьаийце, цу чу, дий хьона, беха. Или посуда, хӀама, ведараш хьагулъе, цу чу из кхехкае, шоаллае, цхьа хӀама де хьаю цар наркотик. Цо реакци яла тарлу, кхыдар де тарлу, цхьайола моттиг йоаккх, цхьа повально, дий хьона, Ӏолегаш нах бен паьле. Из мо харцахьа хьакийчъяь наркотик хул уж боабеш. Цу тайпара болхло, мишта оал цунах, дий хьона, из ду, кийнагӀа юкъе хьоций цхьа хӀама, дий хьона, из ахча дезарах, дий хьона, из ахча эшарах. Уж моттигаш ба. Иштта хӀама да, кхалнаха таханарча дийнахьа 16 кхалсаг я вай мехка дӀаязъяь латташ яр. У меня предложение. Может, такой метод поможет в чём-нибудь? Ты передаёшь список в военкомат всех наркотиков, наркотики, вбить список. Военкомат их отправляет на Украину. Нормально вариант же. Вай дагара тахан мича латташ. Тахан саг В 33-м году Гитлер так сделал, расстрелял всех. Сорязва, сорязва. Хьаллакхе Ӏада деза, дезаций? А укх кӀал да военкоматера бахача фу йоах, оаш тхона каьхат лорае, йоах, е саг дӀаводаш вар. Действительно, ва. ХӀанз укх юкъа кхоъ-виъ наркоман дӀаваха вай. ДӀагӀоргболаш бараш, йоах, оаш дӀабохийя. Оаха яхар тӀаккха. Тхо бехке а оттадаь, укх цига дӀаваха танк йоагай, машен йоагай, самолёт йоагай, БТР йоагай, бехке мала хургва, цхьатарра гӀолвенначул тӀехьагӀа. Е учётера незаконно дӀа а ваьккха, дӀавахийта со хургвий? Хьажал, согара е каьхат ма деза, ма деха. ДӀавахийта оаш уж. Иштта безам болаш бац. Со кӀал оттаваь вахийта безам болаш ба. А сона каьхат хьада деза, учёте латте. Каьхат хьадайта, дӀавахийташ вар. СВО участник ва аьнна, дӀаводаш военкомате хьавайта вале, направление. ДӀавахийта аьнна. Со гӀадвахаш, дӀавахийта. Список дӀайилла уллаш я военкомате. Призыва, хӀара призыв. Военкомате дӀавахийта бокъо вац, наркотик етташ вола саг. Укх метте везац из, хӀана аьлча, яхар деш хилац цу тайпара саг. Трезвый вац из, трезвый вац из. Пайдана тӀемахо вац из. Хьажал, Махьмади, Микрофон. Цо цхьа ши шу хьалха оаш вайра, Махьмад, цхьа моттиг яр оаха, Ваьжа-Юрта, СепсугӀалара, оаха каьхат дахьийтар МВД, прокуратуре. Иштта моттигаш я, тха нах ба, цу наха шоай работникаш хьатохаяр, Махьмад. А, сона сайна гуш. Царна юхадайта ответ дий? Мы проверили, факты не подтвердились. Цхьа шоллагӀа дукха йола ИбрахӀим, свидетель ИбрахӀим. Вот цхьа гӀазкхача хаьттар аз. Цхьа гӀазкхача, я оперативником работал, я вчера. А уж нах выявить хӀана да, хӀана дац, а чё. Мы это делаем для того, чтобы поймать акулу, йоах, крупную рыбу, а мелочь. А в результате, я говорю, вы не акулу не поймали, а мелочь ещё больше развели. Расплодилась, да? Да. Хьал, са и чисто хьал укх мехка вахаш юрт, Нестеровка воккха юрт я. Нестеровку тоже не обошло эта беда. А цудухьа хьона, хьа вай, к примеру, яхац. Своё видение решения этой проблемы. ХӀанз вай укх юкъе нах ма дарий вай. Укх юкъе из хӀама леладеш нах барий нагахьа санна. Вай массанахьа уж совцабой, уж совцабац. Укх юкъе леладеш. Из санна юртара хӀама дий, юртара хӀама. Цу юртарча наха из соцадой, хӀара юртара из соцадац. Цудухьа со помню хьажа моттиг я, хӀара юрт, поселковый отдел полиции. Цига ваха, ваха. Уж нах хьарабаьха. НаӀараш, вороташ дӀакъайла, ба, кхера хьаийца, кхера битта. Дика царна дӀаболхаш. Хьарабаьха. Хьажал, участковыйца болх бой вай цхьана. Е имам кӀант да, Туркмаш кӀант да аз. Е кӀал Накъшбанди вирда бараш, вӀаштӀехьабаьха вот эти общественные институты, цхьана болх бой вай, соцадой вай. Вай юрта мукъагӀа фу гӀолла хьожий вай. Аьлча, участковый шоай хой. Алхасты, Нестеровская, Бердюрт, Чимбульга, Аршты, пхи юрт дий, от 9 до 12 участковый минимум хила веза, тхо шиъ мара вац. И из хӀама хӀара юрта доаллалу. То есть работа участковых в республике провалена. Уж ключевой нах ба, уполномоченный ба, уж хӀара гаишник мара бокъо яц, дий хьона, на красный хьо вахача хьо соцаваь, хьона протокол оттаяь, хьо наказать де, гаишника мара бокъо яц. Участковыйчун я уж полномочия. Из полномочия йолаш участковый. Из болх бе безараш, уж ба, уж участковый. Уж участковыйш укх республике бац, ихняя работа провалена полностью. ТӀаккха имам волча вахав со. Адам яхаш дий хьона, Даьла, укхунна цхьа хӀама ца дой, да дий вай дий хьона, вӀашагӀкхийтта дагадоал вай, фу дой хьажа вай. Укхо отказаться ма даьдий сона, участковый. Ва шиъ мара вац, оаха из болх бац шоана. Тхона шиннена из болх бац шоана, динен. ХӀана аьлча, пхи юрта тхо шиъ мара вац, йоах. ДӀа ваханза варгвоацаш мара тхо. ДӀа болханза, йоах, кхо бензин дац, е хӀама дац. Короче, как до положения тхоай, йоах, как я. Адам из дой вай аьлча, из имам. Имам. Цо на следующий день, хӀана, рузбан ди да. Из хьоадар просто, как это плохо со стороны, дий хьона, религии. Из йоах вай, Дала из йоах вай. И всё, на этом всё остановилось. Сона цунах бакъда, хӀанз аз бийца болаш ба нах бий, вот эти институции, участковыйши, Ӏаьдала болхлой, вай объединить даь, из болх бе вӀаштӀехьадоале, хӀама хургда цунах, дӀахо по отдельности цунах хӀама хургдац. Хургдац. Шо кхаьча? Мухьаммад, дӀакхайкадарий вай, хьакху аьнна, аьннадарий вай, аьннадарий. Иштта бала ба, бала хиннабац цар. Бала хиннабац, хьаэца Ӏохайша, вай глава дий хьона, турпаш дий хьона, дийша нах дий хьона. Ну, деш ма, из ма дий, из аргӀа беза йоах, цар тоже беза ма хиннаб. Ший бе беза болх хац цунна. Ну, тӀехьа ма дехьа бе, Ӏаьдал цар, е ва мохк ца байна, ва хӀама мича ду, цхьа хӀама мича ду. Вай хьашкийца шуприца же дий хьона. Е чакхъяь, е чакхъяь, е чакхъяь, е чакхъяь, яхаш. Там духьал деш дац вай. Еррига бехк глава ва. А? Глава ва. А, цо дий хьона, шоай, хьажал, вай дий хьона, бан вай хьажал болаш хьажал дий хьона, паспорт доацаш, ташкамаш доалийта, доалийта. Паспорт доацаш. Ой, а вот, да, текат йоах, дий хьона, хӀама дий, цо йоах, о, Москве дий, хьадоал, Москве, кунаш дий, о, веци, варди мегац, мегац, да. О, да, хьо цига дӀачу гӀолла. Цига мол да, бери да, дӀачу да, и банничкаш хьайиш, мол. И веи ва, вар сох цӀерин, о, Москве. Вот, он духовяч, чемпион Европы хилар, под. Дика даьнна вар со цӀеринча. Еримса банка ца вахс тикаш. Хьакхавенна. Фи а ви. Из Наур яхар, фи а ви. Энергетика да, да, ю, энергетика, мал мегах, а почему? Ю тренер, а, ю, я мал еза. Мала, а, тренер мала, а, я, армян, ю. Пахалки, да, мала, а, команда. Из мо хавар бет, может, спортом заниматься, чан, дер мет торду ёкта. Сам определить, да, тикаш, да, я. Роспотребнадзор, и сам бог весь, Москва, да, да, Москва, Москва, да. Москва, да. Сейчас подготовить, да, да. И Роспотребсоюз, по-моему, тоже. Царна рекомендация, ваш кету за хам, я. Предложение. Дукха ма дале ми, сона бакъ хетар, дукха юрташ ми вай. Участковыйш хьатӀабий хьалгӀус. Цар болх, цар обязательно болх. Болх бац участковый. А, например, сетейкур, хьакекур хьавеш. Из единственное, можно обратиться. Приём к министру внутренних дел. Центральный дел, да, не, пасак. Участковый, что вы, да, хьаким был, Назран, Роза, на службу участковый. Цунга обратиться де, оккол цхьан дийнахьа, на один час хьабахка дераш. Ну, что, собеседование, вӀаший барт бе. Метки вай йоз, йоз, царна йоз. Вай цар, как общественники. Цу наха, наха тӀа, ханна яхна, вай иштта видео яхна, вай болх бори. Цунах цхьа результат хургьяц хетар сона. Иса, Иса, бац, участковый, бац. Уж бац. Мы должны заставить работать, яхар. Иса, тха ялх ди хьалха сой Кокурхой Мухьмад-Башира начальник горотдела тӀешой нухаца даьхад тхо. Ер мехкахой. Ши воагӀа ба аьлар цо, кхы бараш боагӀа ба аьлар. Тахан гой шоана укхаза цхьаккха саг. Так, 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 адрес я. Лично. Оаш хьаэцача участковца дӀадахьар, аз хьавоалар ба, е хьавоалар яхар. Цхьа ши аз хьатӀаэцар сай. Аз хьавоалаш, иштта хьа, берригаш ма боахаргба, итт саг хьавоалой. Как я понял, они не заинтересованы в этом. Не хотят. Цхьа хьажал бац, заряжает, хьажал бац, зашевелиться. ДӀахо заседани хьанара цу хьал хьанал. Шин кӀира болх баьккха, Муса зела из де, сипсо. Шин кӀира хьа дӀадахар долаш, 15 саг араваьнна. Масса стикаш дӀачуухаш, еруш, йоацаш, лирикаш. Цар фу йоах, бакъдар вай, конкретно бакъдар ца дийцача пайда дац. Дийша саго хьалха дехар тхо дӀадахад. Дийша саг ший хьалхалуш. Даже мо дакъа вагӀачо йоах. Воши йоах, аз сона кехат хьахьокхал йоах, вай республикера мукъа ераш йохкаш яц. ЛадувгӀа вай дувцар, вай цхьа хӀама кхетар дац, вай ца дувцар. Вай хьалхале овдаьхьа тувсар байна дац. Имам болх беш ба, бечар ба, цу бечар бе бац. НаӀар тӀехьа да, аьнна, дӀахоарбе, дӀахоарбе, дӀахьербе, цига дукха хет бе, оха дӀахьербе. Ну, тахан хургдар ма вай. Вай ший вар къаьстта а ваьнна, ший молча гаргара духьал баха. Хьалха вар министр вар е, унна вар е, цунга ала деза, е кехат боккъал еш хьашт доацаш, е хӀама дувцаш доацаш. Ӏа кехат дӀале. Ах, мукъа да цо. Аз со ер ваха, оха дӀахоарво, а? Юрто ваха дӀахоарво, а, ер йохка. Ер ваха, шоллагӀа, хьалха ваха. Хьакимга кехат дӀадахьаш ва, я, мне разрешают его продавать, яьхад. Лицензия. Лицензия яьхад, хьавоагӀа. Ах, из проблема ер дагар, укхаза цхьа Ӏаш ер болх беш бохкий. ШоллагӀа бар бахка, кхоалагӀа бар гӀо яхар, гӀо яхар. Ахин, имам вош бахьана дар из аьнна, из цу суннат бац йоах цо, да, это. Оаш цхьа кехат хьада йоах, лорашка е дин, больнице дин, е унна. Я хӀама да, е Ӏаьдал вай республика дор, я хӀама да. Цу хӀама я сай болх хьабе. Вай кехат Ӏалуш овсаг бац цхьа. Имам вай, ШоллагӀа да, хьога дар са, цхьа хӀама безам бар са, безам бар, да, я дийци. Сион самар нахьана, кхой ишколе даьлар да аз яхар. Шун баргу уж хьачкъахьар бу больнице ихав. Из хӀиге яхам, аз хьа шуга хетта, шуга уж мел вачу. Вай ши вар дийша ма вега вий. Цун даь вола саг хана вар. Санна чӀоагӀа къаман тӀехьа бац, фу де, уж биржа Ӏалигар, уж больнице Ӏочухулаш. Из дер да Ӏа дигер, Мухьаммад. Царна юкъе эггара цаӀ йола сари инфаркт хиннар Ӏочуяьй из. Цхьа вола саг ма хьастагӀа сона, Шоана хьалхашка кӀезига аз къамаьл де, нахага хьалхашка тӀаэтте, со къамаьл де могаш вац. Кхывар ма, сарла чӀоагӀа цига баха баха, чу а хьежаш, чеси болабе, хӀири болабе, де дакъа болабе, цу берашка из болх ца лелабича, мегаргдолаш дац вай. Вай бераш ма дий, да ма хьажа. Чу хьежаш, аш хӀама деш, из мел бола бала мо дий цу берашка, Ахьмад, аз шуга хеташ, мегаргдолаш да, сама лелае, тхьовра ишколе ма дий, хьаькъал долаш бе дале деций. ВаллахӀи, цу берех къахеташ ма яхаш. Хорошо, дика да. Со цига хинна вац, со цу хинна валаре, аз лично дӀачуваха цар, я любой бер, я бер укхаза Ӏалелдеш хинна. Сори хьайоаллацар воврами, ягӀац, я кхыдар хулцар. Уж бераш Ӏалелда лелаш хинна. Страх. Страх. Ӏийса, дешар дий, ну, дешар да. Ӏийса, хьо чу далар хац. Дешар дий, ишколе вегӀарий хьо. Беши вот из дегӀарий. Харц мала шо дела шо, хьа дӀадаха билет хьаэца, аз ответ деш хилча. Дой де да, цу дой хьона, даха со чуть-чуть. Дера Ӏийса, вадиша дечи, цига ахча дел вай. Вай къайла хьо хьо. О, деш да вот да. Ахча дел вай. Масса ахча дел вай. Вот. Дига есть. Дига бан, вот, да. Се йиъ экзамен, о, Москве. У них цар деш ваьгӀа. Йиъ ги суицид делали. Кура чу кхувсалуш, цхьабараш аьнна, а яхча па, обморок падать деш дукха, йиъ ги кура чу кхувсалуш, нервный вуй из. Из по всей России доагӀаш да, весь мать. А, ма, дале ховс, ну, из кхыдойтме, хьай болча, хьай бе, хьай мача. Я, да, хьай мача. Да, мегба. Из ма, я, да, хьай мача, я, хьай мача, я, хьай мача. Валин, ишколе болбе, ми, я, вот, из, жале, ши, де, хе. Киса, иш, кала, иш, да. Из же бир же, чӀоагӀа да, сознание дика яц. Дер чӀоагӀа да, цар фуннагӀа керташ доагӀа, фуннагӀа, яхача ба, долаш да. Из кед мин просвещение дийш. Вай республике мириш. Всё, тему закрыли. Асхьаб,